Sostené e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi i chikitu, e radio aki semper ta bon. Saludo, feliz, feliz, feliz atardi. Bon bini un bia mas den nos programa di Bos di Boneiru, programa di deporte. Mi 94.7 FM Stereo. Nos ta un bia mas awe ku e informashonnan deportivo pa pa bosan tur. Un saludo pa Wate Merenciana, pa Erika Mercera, pa Ines Marte escuchando semper tur dia. Hunto ku mi awe manera kustumber nos tin Feliciano Piloto tambe ku ta bai kompañá nos den mas o ménos un 45 minüt di informashon deportivo ku nos tin pa abo. Nos tin kantidat di informashon deportivo awe tambe, sigur riba e parti lokal i tambe esun internashonal. Nos tin por ehèmpel algun notisia di deporte di beisbòl Liga Grandi ku pronto tin ku ranka sali mirando ku nan a para e e promes dos seri na ora ku Beisbòl ta tin ku kuminsá. Nos tin parti di gimnasio, di tur e partinan rònt mundu. Bokseo tambe nos tin pa awe ku ta interesante den nos programa di deporte awe. Pero promé ke esei nos ta bai ranka sali ku un disko krioyo mirando ku riba horizonte ya. Mi sa ku Feliciano mira pero ami si a mira kaba riba horizonte ya dia di Rincon sea nan ta selebr'é ku nan ta selebr'é aki den si nos ta selebr'é. Aki den nos ta ban bati aleman awe nochi. Música crioyo di nos legendaria Ana Todey. Sí, no, maar nos a sali ranca, nos a cuminsa bati alemán. Ta kende ta corda e canción crioyo aki di Ana Todey den pasado. Un, un di esunnan ka dal masha duro mes di Ana Todey. Mirando cu tin un guera tambe na, na, na Europa ya tambe, ta bon pa buta alemán aki. Nos a bati rusianonan. Sí, ne. Na nos bai, nos ta bai ranka sali mesora ku nos informashonnan deportivo. Nos tin den fin di siman ku ta tras di lomba i tabata tin di bishita na Boneiru. Uh, hendenan di um, uh, nos mira, nos a tin hendenan di den ángulo di landamentu. E grup Orca di bishita for di Kòrsou tabata na Boneiru. Esaki ta den deporte di waterpolo. E e team di waterpolo Orca tabata ta na Boneiru. Nan a bin enfrentá e ekipo di Barracuda aki den algun seshon di training el ka tuma lugá dilanti e parke di Tului. Einan e weganan a mira akshon. No kaminda ta bisa den e si pool, un pool natural. Einan nan ta harma e e kancha kaminda nan por a hunga e weganan di waterpolo. Esei tabata e informashonnan ku nos a haña. Tabata durante di e fin di siman ku a pasa unda delegashon di 20 persona, atleta, di dirigente i guia a biaha pa Boneiru pa por partisipá na un interkambio di waterpolo organisá pa e tim di landamentu i waterpolo Barracudas. Tur e weganan a kuminsá na ora i tur kos a kana bon. E weganan a mira akshon na e Sipul dulanti di Parke Tului. Orca U12 a bai ku sinku atleta i a hunga, laga nos mira, nan a hunga mix ku atletanan di Barracuda di Boneiru. Na tur U12 a hunga shete wega, kual sigur tabata un bon training pa e atleta E atletanan kategoria U12 di Kòrsou i Boneiru. Orca U14 a pèrdè su promé wega kontra di Barracudas 11 pa 9 den un partido den un partido fuerte hungá. Na di tres periodo e wega tabata empatá na 9 pero despues Barracudas sa di gana e wega. Aki. E di dos fecha tabata tabata pa weganan di training. unda ku e mix atletanan di Orca i Barracuda i a traha tres team. E teamnan a hunga kontra otro. Pero parti mainta kada team a hunga kuater wega i atardi despues di pausa kada team a hunga kuater wega atrobe. Bon training pa e atletanan di Orca i Barracuda, hungando ocho wega riba un dia. Esei ta den e fin di siman ku a kaba kaminda tabata tin e deporte di waterpolo na Boneiru. Awor Orca di Kòrsou lo train un poko mas duru pa duna e fin di siman di 25 pa 27 di mart, kamen dia 25 i 27 di mart ta toka turno pa e ekipo di Barracuda bai bai Kòrsou i train ku e ekipo di Orca aya na Kòrsou. Hendenan ta deseá tur hendenan di Orca ka bishitá Boneiru pa e den fin di siman tur klase di éksito i tambe nan Barracuda ku pronto lo biaha pa Kòrsou dia 25 i 27 di mart pa bai den e wiki trainingnan kontra Orca aya na Kòrsou den e revenge laga nos bisa den e kaso aki. Esei ta di parti di waterpolo. Nos sigui nos wak informashon mas nos tin pa bo. Hey, manera nos a papia di beisbòl. Beisbòl ta interesante hende nan ta pendiente pa sa pa wak ki dia Major League Baseball ta ranka sali. Manera nos tin tendí entendí ku sigur ku den e fin di siman ku ta biniendo aki loke nos tin ta ku ekipo di Rays vinkulá entre ekiponan interesá pa firma Freeman. Freeman. E primera base superestrella Freddie Freeman ta un di e agentenan liber mas kotisá ku no a firma ainda. Pa basta tempu kaba tin e rumornan ta kore ku loke ta wanta e pelotero di 32 aña di Atlanta Brave ta su deseo di tin un di seis aña di su contract, manera nan a ofrecele un cinco aña di contract, pero e mucha homber ki Freeman ta interesa di tin un contract di seis aña cu ekipo di Brave of cu cualkier otro ekipo, mientras aki nan su bisa cu Brave ta dispuesto na bay solamente cinco aña. Banda di Brave tambe tin interes den e hungador Pelotero aki Freeman ku ta New York Yankees i Los Angeles Dodger tambe parse ta enbolbí den intentonan pa logra pa firma Freeman su servisionan. Niun di esakinan no ta un sorpresa i praktikamente por a pronostiká si ku ta tin mester di fuentenan raportando riba e problema. Ayera un fuente a indiká ku Tampa Bay Rays parse tambe ta entre ekiponan ku ta buskando servisionan di e primera base. Te ku asta Rays a hasi un oferta na Freeman promé ku e paro general, teniendo na kuenta ku Rays ta operá un oferta serio na Freeman, kual mester ta den bisindario di, tende bon, tende kuantu sèn? 150 miyon dòler pa entre sinku pa seis aña. Ki mas bo ke? Feliciano, ku suma aki no? Pa raketa. 150, anto pone seis ròntje su tras. Pa ke men di ta un total di. Asina ei. Ke men ta basta plaka tin ta drai den e mundu di deporte di beisbòl. Mira ki 150 miyon dòler no por ta shòk hopi hende. Apesar di esei ta interesante pa tuma nota tambe e fuente a indiká ku Toronto Blue Jays tambe ta un posibel fit pa Freeman. E primera base a bati pa un averahe di 300 ku 25 doblete, 31 horon, 83 kareda empuhá i 120 kareda anotá temporada pasá. pa e kampeo e kampionnan di Seri Mundial. Tur esaki apesar ku el a kuminsá kampionato horibel na momentu ku e tabata batiendo pa un averahe di solamente punto dos tres shete pa dia diesinku di yuli. Asina ei, Freeman para ketu un oferta grandi di 150 miyon dòler mi para ketu. Poko pelotero por gana tantu sèn asina. Di e parti di beisbòl tambe nos tin ku Muncy ku bista pa por regresá dia di inaugural, dia inaugural di kampeonato. Forma di Los Angeles aki ta bisa ku nos wak kiko esaki ta bisa. Un di ekiponan ku ta hopi menshoná di ta tras di Tras di Freddie Freeman, kende ta Los Angeles Dodger, tambe tin un primera base kende ta Max Muncy y cu tin preocupacionnan tambe rondó di dje. Muncy a mira accion den shei un partido aña pasa pa Dodger na primera base, cual ta mas cu dobbel e cantidad cu cualke un unu riba roster. Pa Muncy mes esei no ta problema si Freeman yega y cu lo e apseta e firmamento cu brasa habri. Mi ta kere cu lo esei ta bay ta tremendo. Imagina bo con peligroso nos alineacion ta pa bay bira. Mi ta hopi exita, por ta mi no ta bay hunga hopi primera base pero esei no ta problema. Mi ta gusta hunga segunda base mas. Si tin bateador designá i e ta e ta bai bira un posishon di rotashon, pues nos no ta bai tin un hende so pa bate bateadó designá, asina Mercy a bisa. E men tambe ta ku bista pa regresá dia di inaugural. Esei ta den parti deporte. Tambe nos tin un mas den parti beisbòl. Nos tin tambe ku Shane Bieber. Lo por ta bek pa opening day di pa ekipo di di Major League Baseball. Siman pasá e komisionado di Major League Baseball Rodman Fred anunsiá ofisialmente ku e ta kanselá e promé dos serinan, pero na momento ku e opening day tuma lugá e pitcher habridó di ekipo di Cleveland Guardians Shane Bieber lo ta kla pa regresá bek riba montíkulo. Interesante. Bastante interesante esei ta carga cu e deportenan cu nos tin pa bo. Nos wak kico mas nos tin pa bo. Esaki ta interesante Feliciano y oyentenan tur. Mirando e guera cu tin na Europa ya, Asia, entre Rusia y Ucrania, nos tin un informacion aki basta interesante. Caminda gimnasta Rusiano ta presenta cu e letter Z riba su uniform. Hopi hende ta puntra ta kiko ke men cu e letter Z. Feliciano, bo por a sigui e noticia nei? Huh? No, si tur hende ku ta sigui e konsentimentonan ku ta tuma lugá den e guera kontra Ucrania di parti di e rusianonan, lo bo riba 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 nan tankinan tin bastante, riba tur e tankinan nan a skibi e lèter Z. Anto e lèter Z ta. Si, anto akinan den un na na cosa tabata tin un hoben di binti aña un gimnasia di gimnasia. E hoben aki su nomber ta, nos wak aki ta su nomber, su nomber ta, nos lesa henter e artíkulo pa tur hende. E gimnasta di binti aña di di binti aña di edat, Ivan Kuliak di Rusia, a sòru pa basta konmeshon momento ku el a disidí di plak e lèter Z na altura di su pechu riba su unifòrm di kompetensia. Awel, aki nan ta splika ku e lèter Z ta para pa e logo di e Federashon di Rusia ku no por keda ilustrá debí na e guera na Ukrania. Ke men pa nos oyentenan sa ku e logo ku nan ta usa di Rusia den e atletanan ta usa dor ku nan a duna pèrmit ku E atletanan di den tur di Rusia ku ta partisipá na eventonan di gimnasia òf otro deportenan, nan no tin mag usa e logo di Rusia. Nan tin ku bai den, nan tin mag partisipá, pero nan tin ku partisipá independiente. I den e kaso aki e hóben aki a buta riba su, na su banda drechi, Ivan Kuliak a pone na altura di su pechu, na su banda robes, e letter Z. Anto e letter Z aki, den guera, e rusianonan ta tin riba nan trucknan di bai bataya, tur nan kamionnan, tur e kosnan ei, anto ku ta indiká, nos mira kinan ta bisa kinan. E letter Z ta para pa e logo di e Federashon di Rusia ku no por a keda ilusá debi na e guera na Urkrania. E letter Z por keda opservá riba un kantidat di e tankinan di guera, manera mi a bisa bo, di Rusia i e otro vehíkulonan di transportashon di ehérsito di Rusia ku a keda usá pa invadí Ukrania. Segun ekspertonan, e Z ta para pa un slogan ku ta indiká, ate aki, Ban pa Viktoria. Asina e letter Z ta e ta para p'e, ke men letter Z ta para pa Ban pa Viktoria. I e hoben aki, Ivan Kuliak a bute riba su pechu e letter Z pasobra di ta partisipá den e kompetensianan di gimnasio ku a tuma lugá na kompetensia mundial ku a tuma lugá na e lugá laga nos mira pro na Doha gimnasio ke men kompetensia mundial di gimnasio. Ku a tuma lugá na Doha. Doha ta na Qatar. Nèt kaminda tin mundial e aña aki tambe di futbòl. Anto el a bai ku e zet ei ku ta nifiká Pan pa Viktoria. Awor tin un otro informashon rondó di e zet ei ta. Nos sigui wak kiko e informashon ke ta bisa. E mucha hòmber ke a finalisá na. Kuliak, Ivan Kuliak a finalisá na di tres lugá den e kompetensia di bara horizontal miéntras ku, skucha bon, e gimnasta di Ukrania Ilya Kovtun a keda na promé lugá. Ke men, e gimnasia di di Ukrania a kaba na promé lugá sin e lèter Z riba su pechu, ku ta indiká ban pa viktoria. Ke men e ukranes a gana di Ivan Kuliak a sali na promé lugá den e kompetensianan aki. Esei ta un informashon tiki kurioso pa nos informá bosnan di dje pa loke ta trata gimnasia. Den otro un parti tambe nos pasa wak. Na Belgrado, Armand Duplantis ta mehorá su propio rèkòrt. Esaki tambe den parti di bula altu ku e bara asina. Feliciano, bo sa ora bo ta kore den gimna den atletik bo nan tin un bara ta kore kuné anto ta pu bai laira, no? Akinan e atleta Armand Duplantis ta mehorá su mes rèkòrt. Den e kompetensia kubrí di atletismo ku a tuma lugá ayera na Belgrado, e hóben atleta suisio di salto ku pertigo a logra mehorá su propio rèkòrt. Armand Duplantis, di bintidos aña, aktual kampion olímpiko den salto ku pertigo, a logra registrá un altura di seis punto diesnuebe meter durante su di tres intento den e evento Bou di dak ayera na Belgrado, e rekòrt mundial bieu ku tabata riba nòmber di Armand Duplantis, Duplantis tabata na seis punto diesocho meter, awor ke el a logra hasiel seis punto diesnuebe meter. Su yamada tambe ta drenta nos bai wak ta ken nos tin den aire awe. Nos felis atardi yamada bo ta den aire. Randy, kon ta ku? Saludo. E kos ta yama e kos ku ta bisa ku e disiplina ku ta bisa di pole ta yama pole stock springer esei ta yama na hulandes nan bisa pole stock springer. Ah, Esei ok. ta su nomber ofisial den e parti den deporte mate. Ja. Danki, te keda. Te rato. Esei ta Eddie. Danki pa e informashon, Eddie. Den parti di boxeo tambe nos tin informashon pa bo aki. Interesante, no? Bivol! Ta konvensí ku e ta dal Canelo Alvarez òf e ta bai duna Canelo Alvarez un lès den bokseo. Esei ta na Las Vegas ta bai tuma lugá e pelea ei. E kampion semi pisá di AMB, Asosiashon Mundial di Bokseo, Dmitry Bivol tin e oportunidat di su bida, un enfrentamentu kontra e superstrea mexicano Saul Canelo Alvarez. E pelea aki ta planea pa tuma lugá durante e fin di siman di e famoso selebrashon Cinco de Mayo, riba djasabra shete di mei den e T-Mobile Arena na Las Vegas. Saul Canelo Alvarez, 57 viktoria riba su nòmber, un empate ku dos knockout, òf ku dos pèrdí. 57 viktoria ku un empate anto ku dos pèrdí ku 39 knockouts riba su nòmber. Último pelea tabata na novèmber kontra e bòksdó Caleb Plant pa unifiká e títulonan di peso supermediano di OMB, FIB i AMB i CMB. Dimitri Bivol su último pelea tabata un viktoria fásil na desèmber último kontra su kompatriota Umar Salamov. Esaki lo ta Canelo su di dos pelea den e límite di peso semi-pisá despues di a subi den e kategoria di peso aki na novèmber 2019 pa logra un viktoria pa knockout kontra e bòksdó Sergey Kovalev. E a konkistá e título di OMB. Canelo seguidamente a baha bèk pa supermediano i a titulá i e título a keda vakante. Dmitry Bivol, Bivol, ku tin diesnuebe viktoria, sero derota ku diesun nòkout ta un bòksdó sumamente talentoso ku ta konfia den su abilidatnan riba ring pa logra un viktoria kontra bòksdó ku hopi ta konsiderá mihó liber pa liber den e deporte di bòkseo. Mi ta kere den mi abilidatnan i na momento ku mi subi ring riba ring mi tin sigur di e viktoria, asina Dimitri Bivol ta trese dilanti. Mi ta ansioso pa dia shete di mei yega pa kaba. Mi ekipo ku ami tabata ke e pelea aki i mi ta kontentu ku e pelea aki ta tuma lugá na Merka. Ta algu emoshonante ku ta nifiká hopi pa mi, segun Bivol. Ta algu hopi importante pa ami, spesialmente pa e echo ku lo mi ta enfrentando un di e mihónan, si no ta esun mihó, di mundu aktualmente. Mi ke pa e hendenan mira mi abilidat i un viktoria lo brinda mi e oportunidat di logra mi otro metanan, asina e Dimitri Bivol ta trese dilanti den Su compromiso ke tin den e dia shete di mei den e mundo di boxeo. Pasando mesora tambe nos ta bay pasa ma mi encontra un nomber di un esaki ta Pietro Fittipaldi, mi a kere ku ta Fittipaldi di Boneiro. Ah, tin un mas. Si, tin un mas. Anto esaki ta den Formula Uno e ta kore. Nos ta pasa riba e deporte di Formula Uno ku tambe ta pendiente pa ranka sali e aña aki. Ku ta bai tuma lugá na wak. E informashon aki ta bisa Haas ta konfirmá ku Pietro Fittipaldi lo reemplesá Nikita Mazepin na Bahrein. Bahrein ta den parti di kaminda bo tin Qatar ku Dubai ku tur e parti nei. Di banda nan e karedanan ki ta bai tuma lugá di Formula 1. Nos wak kiko e informashon ta bisa. Gene Haas a indiká si ku ainda nan ta buskando un sustituto ku mas eksperensia pa remplasá Mazepin durante temporada nobo. Manera ta konosí ekipo di Haas a kiba tur relashon ku e konduktor Nikita Mazepin i un sponsor rusiano Uralkali debi na e inovashon di Rusia den Ukrania. Tabata durante karedanan di e Kopa NASCAR na Las Vegas ku Haas a konfirmá e notisia ku Fittipaldi lo ta tras di stür di e vehíkulo nobo VF 22 durante karedanan di prueba na Bahrein. Nos ta evaluando algun kandidato. Pietro lo ta esun ku lo realisá e karedanan di prueba i esei ta su trabou. E ta un konduktor di prueba, pero nos ta buskando un konduktor definitivo. Feliciano, bo por kore Formula un? No. No? No. Nos lo preferá ke Mandy pa tur hendenan ku ta kore ranka outo riba djadumingu na kaminda Sorobon nan por sol nan por bai solisitá. Nos lo preferá un konduktor ke meke nan informashon ta bisa ku Haas ta preferá un konduktor ku algu mas di eksperensia. Haas no pasa na Boneiru aki no. Geen Haas no a pasa na Boneiru aki pasobra el a topa hopi koredó ku eksperensia. Hopi lela topa. E temporada tras di lomba ekipo di Haas a finalisá na último lugá riba e tabla di posishon di ekipo despues ku niun di su konduktornan a logra suma punto durante e temporada. Bon chèns pa e koredornan di Boneiru bai prueba nan mes den esaki. Ke men di koredornan na Boneiru tambe nos tin un Fittipaldi pero e Fittipaldi di Boneiru ta kore bròmer. Esun di Boneiru ta kore broma. Nos sa ku e ta ranka outo tambe. Ke men tur e otronan, mi amigunan Panchua, ku ken ku si. Esunnan ku ta bon tras di stür nei, tambe nan por solisitá serka Geni Haswa ku nan por haña un oportunidat pa manehá e outonan di VF 22. Kisas bo ta saka nan fe den bon pone nan sikiera riba den e tablanan mas ariba. di e kompetensianan. Otro informashon ku nos tin pa bo ta di NOC NSF ku ke estendé yudansa na deportistanan di Urkrania, esaki ta di Hulanda no. NOC i NSA Amsterdam, esaki ta informashon for di Amsterdam. E kopula. Deportivo Hulandes NOC i NSF lo hiba kombersashonnan den e próksimo dianan ku e diferente federashonnan deportivo na Hulanda relashoná ku nan posibel partisipashon pa risibí diferente deportistanan di Ulkrania ku a hui for di Ukrania. Esaki ta lokual ku e Kópula Deportivo a informá relashoná ku e desaroyonan den e zona di guera. Nos ta analisando e posibilidatnan Pero na e momentonan aki nos no por duna niun informacion concreto, asina e vocero di NOC-NSF a indica recientemente. A pesar di e invasionnan di Rusia den Ucrania, e atletanan di e pais aki si ta compitiendo den weganan para Paralimpico di invierno cu ta tumando lugar na Beijing actualmente. Mescos e paratletanan di Hulanda tambe ta competiendo na Beijing actualmente. Esey ta parti di NOC y NSF cu ke pa nan atletanan ta Hulanda den un relacion hunto cu esunnan di Hulanda. Den tennis tambe nos tin e. Ay ki ta bai gosa di oportunidadnan grandi den pa loke ta tennis. Rafael Nadal buscando su di cuater titulo di temporada. Den tennis nos tin pa abo cu Nadal e temporada aki a conquista e torneo di Melbourne y Australian Open. Y recientemente e torneo di Acapulco y for di ayera a inicia cu e ruta pa logra su di cuater titulo di temporada y su di 92 titulo di su carera. Rafael Nadal ta e lider tambe cu 21 titulo Grand Slam. Algun di e posibel rivalnan di renombre den e torneo Indian Wells pa Rafael Nadal ta figura e tenista aleman Alexander Zverev, nomber poko kompliká aki, Zverev, Alexander, e tenista griego Stefanos Tsitsipas, e hóben tenista kanades Felix Auger i e tenista italiano Jannik Sinner, entre otro. Sinembargo, esnan ku tin mas viktoria konkistá den e torneo di Indian Wells ku ta e tenista Roger Federer. Pero e ta lesioná i e tenista Novak Djokovic, lei di bakunashon Novak Djokovic aki, ku a logra sinku viktoria kada un, pero niun di e dosnan aki lo no ta presente pa mira akshon e temporada aki. Ke men di tur kos ta den man di Rafael Nadal pa sigui piki trofeo i titulonan pone riba su nòmber. Esei ta Rafael Nadal den tènis. Mira ki informashon nos tin mas pa bo. Nos riba e parti nos wak kuantu minuut nos tin mei ora ta bai aki. Awe ta dia interesante tambe, awe ta dia ke weganan di Champions League tambe ta tuma luga, pasa riba futbol un ratu. Wak ki Champions League tambe tin wega awe ku ta Liverpool ku ta bai enfrenta Inter i Bayern Munich ku ta bai enfrenta Salzburg. I mañan, mañan ta e dia ku aki na Boneiru hendenan ta ansioso pa yega ku ta Real Madrid, manera awor Eddie a kaba yama nos djis awor rati pasá, ta un di e gran fanátikonan di Real Madrid, meskos ku Ryan Marta, Juni Gil, nan tur ei ta Real Madrid mañana nan ta bai enfrenta ekipo di Paris Saint Germain y tambe mañan tin Manchester City cu ta enfrenta Sporting Lisboa no sé di Belgica. E buelta di octavo di final di UEFA Champions League di temporada 2021-2022 ta continua awe y mañan cu algun encuentro sumamente interesante cu lo bay hala basta atencion. Primeramente pa awe lo tin dos encuentro sumamente interesante riba programa cual ta e ekipo di Liverpool cu ta ricibi bishita di e ekipo di Inter Milan den field na Liverpool, Inglatera. Esey ta e ekipo di Mané. Sané y Salah. Pa loke ta trata encuentro aki, ekipo di Liverpool a gana encuentro di ida luna pasa contra di ekipo di Inter Milan den San Siro na Milan cu score di dos pa nada. Ke men Liverpool ta dilanti dos pa nada y mañan nan tin cu seya pa sigui pa e di cuart final si nan logra Un empate mes nan ta logra. Aki na e atakante estelar Mohamed Salah i e delantero brasileño Roberto Firmino a anotá pa nan ekipo, esei ta den wega bia pasá. Tur kos ta mustra ku e ekipo di Liverpool ta esun faborito pa avansá pa e kuart final ku e bentaha na global di un skor di dos pa nada, pero nan manera sa wòrdu bisá den futbòl, bala ta rondó. Pa loke ta trata e otro enkuentronan di awe, ekipo di Bayern Munich ta risibí e bishita di e ekipo di RB Salzburg den Allianz Arena na Munich, Alemania. E enkuentro di ida a finalisá empatá na skor di unu unu, unda ku e delantero nigeriano di ekipo di Salzburg, Chukwubuiki Adamu a anota e prome gol den e encuentro di luna pasa, pero prome cu e pitazo final e atacante frances di e ekipo di Bayern Munchen Kingsley Coman a anota pa asina salba su ekipo di un derota y empate empata e score na global uno uno. Den encuentro di ida e defensornan di ekipo di Bayern Munchen no por a bin cla cu e atacantenan aleman di ekipo di Salzburg. Karim Adeyemi, cual tabata un peliger pa e defensornan di e ekipo di Bayern Munich. E ekipo di Bayern Munich cual ultimamente no ta den nan miho forma manera ta e custumber, ta keda un ekipo peligroso ora nan ta hunga den nan cas cual ta Allianz Arena. Den UEFA Champions League ambos encuentro ta programa pa inicia cuator di atardi ora di Boneiru. Ke men di tur hende pendiente pa e dos partidonan ku tin awe. Mañan tin otro partido tambe di Champions League ku ta Real Madrid Paris Saint Germain i tambe Manchester City kontra Sporting. Esei mañan nos ta bin ku mas informashon di e partidonan ei. I nos a keda pa nos a wak un di e fanatikonan, den e kaso aki Juni Gil, Pa mañan ta den studio hunto cu nos. Nos ta buscando un fanatico di Paris Saint Germain tambe. Asina nos hiba un conversacion cu nan pa wak con nan ta mira nan ekipo mañan. Nos ta pendiente den un yamada di uno cu directamente e no ta Paris Saint Germain. Nos a comprende si cu e ta fanatico di Messi. Caminda Messi bay e tambe ta bay. Anto nos ta bay purba trece nan dos aki dena. Anto nos ta bay wak con nos tin e conversacion, e intercambio entre e dos personanan aki pa respectivamente e partido di Real Madrid contra Paris Saint Germain. Cu probablemente mañan E chèns ta grandi ku nan lo no bai, Paris Saint Germain lo no bai konta ku e hungador Mbappe. Nos no sa ku ta pa motibu di karchi, pero nos bai buska informashon pa wak ku ta pa motibu di karchi òf pa motibu di leshon, pasobra djasabra último ei Mbappe no a mira akshon pa e ekipo di Paris Saint Germain den e derota ku nan tabata tin kontra e ekipo di. E di e di e ekipo di di Francia ku ta na di dos lugá a gana nan ku skor di uno sero. Su yamada ta drenta un ratu asina Feliciano no ta den studio el a sali un ratu ki ratu nos ta sigui wak. Mesora tambe nos ta bisa bo kòrdando bo ku Bonaire Day Cup ta on. Bonaire Day Cup ta on. Nos a komprendé tin un informashon, nos no ta sigur, nos tin ku tuma kontakto ku Mariana pa nos sa kiko di bèrdat tin den e parti aki. So nos a komprendé ku kisas. E weganan di Bonaire Day Cup lo bai tuma luga na Rincon tambe pa motibu ku nos tin un yamada na liña. Nos ta bin bek un beki riba e parti informashon ku nos ta manehando. Yamada, bon tardi, bo ta den aire. Eddie kon ta? Eddie mes atrobe. Eddie! Ben papi no ta den wega bo sa debí na un lekshon el a den training. Un di su kompañeronan den training ora ku el a saka un bala el a saka un bala for e dos kontrinkante. Nto un na bai pa buska e bala, trap'é riba su pia. Anto e futbalskun ku e gai tabatin bistí, nan ta nan ta mustr'é ta un futbalskun ke no tin e e e repchinan laga bisa manera di rubber no, pero e ta tin otro kos ka mas duru. Anto parse esei nan ta bisa a pone ke no tabata den wega e djasabre plus nan ta kalkulá ku kai sigur lo no ta den wega si na kos wega di mañan. Aha. Abo, abo ku ta Real Madrid, eh. Fanatic, gran fanatico di Real Madrid mi conoce bu Eddie pa hopi aña, no awor aki. Fe ora ku ku ta na radio bo por a scucha wega ora ku Real Madrid pasobra ta tin televishon of e ta tin televishon preto ku blanco ku ta wak ku yen sneu bo mester drei e antena pafó pone den cierto posicion pa bo por haña canalnan di Venezuela cu tabata ta pasa e weganan di Real Madrid. Tempo di Hugo Sanchez ta tin ta tin television anto di color tambe pero mas prome bo ta corda tempo di Santillana? Si e tempo nan ya no bisa ya mi mi wak masha pero mi wak bo bisa e weganan di Alfredo de Stefano tambe ka hunga den Real Madrid. Ta nombernan grandi ku a hasi Real Madrid grandi tambe. Um, e hungador Valdano, nan, ki tur hunga den Real Madrid. Sí, tur e hunga den Real Madrid. Burtagueño. Butragueño. Konta nos un, konta nos den tempo ey, uh, y paso hopi di nos hobennan ku ta futbolista awe ku ta gran fanátiko di Real Madrid, nan no konosé Real Madrid ey. No, bo sa kon pasó i mi ta kere tambe ku Real Rincon nan a derumba e nòmber for di Real Madrid, anto nan a yama e ekipo di Real Rincon, nan a yam'é dus asina, Real Madrid pa e nòmber di Real Madrid di di Spaña. Pasó ta un di e ekiponan un buisa mas grandi ku a gana mas trofeo riba nivel mundial. Komende ku e e ta surpasá tur ekipo, e ta surpasá tur ekipo. Ta p'esei e Real Madrid ta un ekipo ku un edge masha grandi riba kada ekipo ku e topa. I basá riba esei e hungadó hóbennan aki si nan bai bèk den historia nan mira nòmber di hungadónan grandi grandi mes ku a hunga den Real Madrid ta Boso ta un team di hierarkia masha grandi mes. Wis un un ekipo ku laga bisa riba su asañonan e por kompetí ku un ekipo manera wisa ekipo nashonal manera Brazil òf Alemania nan aki. Asina great e ekipo aki i ta esaki ta real selekshonnan tabata ta tambe. Esaki nan ta ègt selekshonnan mundial paso hopi biaha ta e selekshonnan ta di pais. Pero e seleccion aki ta seleccion mundial nan ta caminda cu hungadornan di casi miho hungadornan di casi tur pais ta hungando den hopi di equiponan aki y ta haci nan grandi. E Real Madrid sigur ta un equipo grandi. Pa mañan Dios ke mi por bisa esaki, mañan Dios ke mi ta kere cu e edge di Real Madrid ta un tiki mas alto cu esun di Paris Saint Germain anke cu nos tin bisa mirando e wega cu nan a hunga y nan a perde den pito y cu cu bisa cu Paris Saint Germain caminda cu Paris a domina nan bon cu toke di balon riba nan bon pero Real Madrid ta un ekipo cu e ta e ta wak su oportunidadnan e tin tacticanan y cosnan cu e ta haci tin biaha cu ta increibel contra cualkier ekipo y Miami ta dun'e toch un chance cu e lo por gana kisas pero lo mi duda Ku e lo por gana laga bisa pa klasifiká p'e pasa. Esei ta bira un tiki ferfelo pa nan sigur sigur debí si e wega keda empatá seru seru e lo tabata un chèns muchu mas grandi pa nan. Pero ya, manera ku ta bisa tur hende ta bisa bala ta rondó nos por bai wak kiko lo pasa mañan Dios ke ku Real Madrid. Así Danki, mi ta keda deki. Eddie, wak, bo no kore ainda, mi tin un pregunta pa bo. Awor riba ta ei? Sí. Sí, awor bo a bisa ku Real Rincon a scoge nomber ey debí na Real Madrid. Mi tambe ta kere cu lo ta asina pasobra e tin un parecido, hopi parecido no. Pero na Boneiru ki bo conoce mas ekipo tambe manera mi bo tene un ekipo di Uruguay. Probablemente a wordo lanta den temporada cu Uruguay tabata domina den futbol na mundo. Esey tambe ta berdad, esey tambe ta berdad y Un otro ekipo ku a bin despues ta Vitesse tambe ku mi ta kere ku Elias Bernabela nan a skohe e nòmber aki pasobra e tabata un simpatisador di Vitesse di Hulanda i Vitesse ta para pa Velesudat. Vitesse ta para pa Vele mi sa ku ta franses pero Feliciano por sa esei mas mihó ku mi kisas. Ya, i bo tin ekipo di Juventus tambe? Si, Juventus si ku Juventus di Terun tambe ta un ekipo great. Ami laga bisa tin hopi ekiponan mi ta simpatisá ku nan un mas ku otro pasobra pa nan herarkia i pa nan loke nan ku nan a presta den nan trayektoria komo ekipo i hungadónan grandi di renombre ku a partisipá huntu ku nan. Pasobra e ta bunita mi ta kere e loke nan aki mester wòrdu tresé dilanti tòg pa e hóbennan djawendia mira. Pasobra ainan tabata tin bon disiplina tambe, bon disiplina i hungadónan tabata kuida nan mes i kuida otronan, lokual ku awendia bo no ta haña asina fásil ta bisa, sigur serka nos ku kaminda ku awendia hungadónan ta mira tur sort di kos, nan tin tur sorto di kosnan pa nan por desaroyá mas mihó, pero tòg mi ta haña ku nan nivel mester subi mas tantu si aki na Boneiru i segun nan komportashon, e komportashonnan mester bira mas mas asentá. Esei mi ta kere den djel. Ok Eddie, danki pa danki pa bo informashon. I mañan nos spera éxito pa Real Madrid den e kompetensia di Champions League. Ok, vamos. Son con e mihó futbòl ta gana. Ok. Bon, esei ta Eddie Christian. Eddie landadó. Duna doy les. Mi sa ku Eddie mes por landa, pero ta duna les i landa. Ta siña bo landa si. A mi mira, mi mira Eddie landa nunka. Si ne. Biniendo bek riba, nos a komprendé ku probablemente weganan di Bonaire, Day Cup, dia di Boneiru lo bai kontinuá na Rincon. Nos tin check Mariana over di esei, debí ku tin reklamonan ku riba e tereno na Tera Kòrá. E tereno ta un poko peligroso, anto di ki ferfelu e e rand e kura ku tin ta muchu pegá ku e liña di e wega, anto ku bo por haña ku hungadornan por lekshoná nan mes fásil mirando kon duru, kon fuerte e hungadornan aki ta topa otro riba tereno i ora ku nan slice ku nan pasa bai nan por slice bai dal te den e kura i den e wega di Real Rincon. E Young Boys mes tabata tin un momento dado un hugada un poco fuerte riba tereno cu e hungador a bay resulta te canti waya te la dal den un stoel cu ta tin canti canti di e curai e stoel a kibra tambe y te tipo stoelnan plastic nan cu tambe por haci bo hopi daño. Bon cu ta stoel. Bon cu ta stoel pero e stoel di plastic nan tambe ora cu nan crack kibra nan ta bira cuchu nan por bira bastante nan por ta bastante peligroso. Pa cualke hungadó, hende, whatever cu bo bisa por corta bo di un manera hopi, nos no papia mes ke men di e ta bon pa evalua en berdad pasobra e idea no ta pa hunga riba un tereno si cu por causa peliger pa e hungadornan. Y esei nos a keda pa nos tuma contacto cu Mariana, kisas e ta scucha, ya nos tempo a bay laga nos, kisas mañan nos lo sa. Pero te na e momentonan aki, mañan ta programa e wega cu ta bay entre ekipo di Estrellas y Uruguay. E wega ey mester a tuma lugar na Rudy Boezem. Nos no sa con e tereno di Rudy Boezem ta, awe tardi nos ta bay lora den bisindarionan ey pa wak con e desaroyonan na Rudy Boezem ta. Y si no ta asina ei, segun e planificacion of e cambionan cu tabata tin, ke weganan lo a tuma lugar na veld di ATC Stadion Ibis Rose. Y si no ta asina ei, kisas nan lo cambia pa Rincon, den un rumor cu tin cu ta core aki aya. Nos ta keda pendiente pa sa ki di berdad tin na e parti ei. Kermen di shonan keda pendiente. Keda skucha bos di Boneiru, pasobra si tin kambio, sigur den nos informenan deportivo lo bo haña tende esei. Mañan ta Estrella Uruguay i awe, awe ta dia di Champions League, sinta wak e weganan di Champions League, mañan kos ta bai bira interesante tambe i ora ei nos bin mañan nos ta bin ku mas informashon pa bo. Awor aki nos ta keda te aki. Ami ta Renny Winklaar. Nos ta Team Feliciano. Anto nos ta ban bati alemanan. Despues nos ta bai pa e kasnan komersial. Carniceria Latino pe carne mas dushi, mas sabroso di mundo, te carne ku batan compra na Carniceria Latino. Tu já sabe, nan tin galinha ku nan ribs nan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo kosnan na Carniceria Latino. Reki nan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka Long Chun Chang Zeng e chines sin seng anterior pa riba anterior pa bou den stash den montaña tur ta kumpra seka Long paso Long ta bende bon barata. Long ta bende bo mesa, kamara, ta bende porta i bentana aluminium, e ta bende tegels tambe. E no lubida ku Long ta bende tur midi di tayer pa seka Long i lo keda kontentu. Long ta warda bo na kamin di bai Lagun. Long Chun Chang Seng, e chines sin seng. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubidá ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa, bo ta mira e nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse. Ta un di e autonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha hopi model mes tin amo, hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera ku su Amstel, ku su Heinekens, ku su Vitamal, ku su Malta Amstel, ku su awa San Pellegrino, ku su juice Everfresh, ku su ponche Bonaire, ku su seta di oro, tur esakinan ta di JC Herrera. No lubida riba Amstel Bright i tambe Climax. I no lubida tambe ku JC Herrera ta ofresé bo tambe su, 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 Zulia. JC Herrera na kaminda Amsterdam. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, spa, plug, platina, condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'e? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Special Security Services, Seguridat di bo kas, seguridat di bo servicio, un palabra di man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services. I no lubidá ku nan tin un kòntròlekamer tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku ta den diferente parti Boneiru instalá. P'esei ta Special Security Services ku bini der sa kabes nada por bai robes. Loteria Spavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spavo Real ruman. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou, mi ta rekomendá bo Loteria Spavo Real. Bo sa ku awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spavo Real. Dies kantoor di number rònt Boneiru i ku mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta dabo na Loteria Spavo Real. Suerte pa awe na nòmber di Loteria Spavo Real. I Pòmp Stashon Rincon pa bo ta trankil, Pòmp Stashon Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pòmp Stashon Rincon. No lubidá tambe ku nos zeta bo motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pòmp Stashon Rincon, pa bo ten super trankil, ta na Pòmp Stashon Rincon bo mester ta. Fábrika di Blòki Valentina, blòki pa blòki tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di Fábrika di Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesi beton, balustrada, tur esaki di Fábrika di Blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, pero kuidou pa bon brua pèrdè plaka, pasobra e fun ku ta bende blòki ta esun ku e bei Valentina, e bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, e uno mas tierno, mas dushi di mundu, lo nan ku bo ta kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchi skol na mela kasa ku webunan di winta dushi! Pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubida ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Kuiter pa tur heavy equipment na kuiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki kuiter, kuiter, kuiter. Nan tin porta y ventana aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru aki nan di porta y ventana aluminium ta na kuiter bo mester ta. Kuiter ruman nan ta warda bo, claro, na Kaya Corona pega ku Tung Fong Store. I Tung Fong Store bo mester bo mester algo pa bo bisti nechi, mi ta recomenda bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume. perfume, Tung Feng Store. Bo mester kos pa hasi bo kas bunita, Tung Feng Store mas ku klaro. No lubida ku Tung Feng Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta haña na Tung Feng Store. Nan tin mashin di kose, oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Feng Store. Seka lisa bo mester ta. Oficina numero nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester sa oficina numero nos trea mas ku klaro. Nos trea, ora bo yega Boneiru, bo no por keda sin dal òf purba bo suerte den e oficina di numero nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantor di numero rònt Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situá na Playa, tur esaki nos trea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na nos trea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa i mesa, tent, shaving desk, tayoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta, Flamingo Party Rental. Bo a kasa dos, tres bia kos un bai bon, bo tin pensa e kasa atrobe, Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio, Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasi nan primera Santa Komunion, Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ame mira Abraham, fiesta tin, Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na kaya AA Emerenciana number 36. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. I tambe nan tin kuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda bai ya tubako i Kria Bon tin hopi kuminda pa bestia ka kabi yega na Kria Bon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Zaragoza huntu ku Batun Zaragoza, bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa, mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum, ora bo flush asi, e ta hala e shushi bai kuné, un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No olbida ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Constant BV ku nan telefon shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. Kas di Musika Boneriano, bo tin un yu, bo tin un nietu, e tin seis aña, e mucha, bo mes sa, e ta hopi aktivo, anto bo ke pa ta un poko mas trankil, bo ta hinka den e parti di drum di Kas di Musika Boneriano i nan ta siña mucha toka drum, anto kisas despues e ta toka drum den mesun grupo aki di Kas di Musika Boneriano. Kas di Musika Boneriano pa bo yu siña toka drum. I mala Surinaamse eten, ai mala di lekkere pizza, di bami en di roti, oh God zeg, oh di moxi moxi, ai ai ai, dushi mes ambo. Munda na mala Surinaamse eten, ya, mitad di djesdos nan ta kuminsá, bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip, ya. Shete ocho dos, diesinco ochenta i seis ta numero di telefon. Yama Mala Surinaamse Eten, djabièrnè, djasabra i djadomingo. I Union Mini Market, nan a ricibi fruta i berdura fresco, ayera mi a pasa tardi, pero aki ta cantidad di fruta i berdura fresco a caba yega na Union Mini Market cerca. Patricia bo mester ta ku su kru na Kaya Emerenciana kaminda ku bo ta kumpra bo fruta i berdura fresku fresku, patia, mango, milon, nan a risibí tambe anasa tambe. Esus e mandarin di papia mesa dushi mesua dushi. Union Mini Market. Awor Gartish, e number 1 na Boneiru den mosaiko i muebles di baño, tin mosaiko na diferente size i koló den stock. Pa abo ku ta kontratista, tin diferente hèrmènt i mashin moderno pa kòrta mosaiko di marka europeo. Krusnan na tur midí. Pa un trabou bon akabá, mester usa hèrmèntnan di kalidat. Gartish tin diferente koló pa yena nachi i pego europeano na un preis spesial den stock. I manera nos ta bisa semper, invertí konsiente. Kumpra produkto di kalidat na Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. Boluntarionan ta hasi e diferensia. Abo ta hasi e diferensia. Riba 11 i 12 di mart próksimo, nos ta selebrá e di 12 edishon di Bon Dut, e akshon di boluntario mas grandi na Boneiru. Tur hende por partisipá komo boluntario na Bon Dut. Bini ku bo kolega, amigu òf henter bo famia i traha huntu na bienestar di nos komunidat. Huntu nos ta hasié ku hopi dedikashon. Hasi bon, pasa bon. Kampaña Lokura ku MCB di 7 pa 25 di mart na Playa Branch i Hato Customer Service Center ku oferta atraktivo pa tur tipo di fiansa personal, outo i hipotek. Lo bai ta loko loko en konekshon ku MCB su 60 aniversario kargá ku sorpresa. Probechá pa bo no pèrdè e chèns aki. Pa bo sita, yama òf WhatsApp na 7 5 5520. Por e-mail tambe na customer.support@mcbbonaire.com. 7 pa 25 di mart, kampaña Lokura ku MCB. E siman aki deskuento riba tur muebles di baño. Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. Mainta mèrdia, atardi anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru, pa añanan largu, a konkistá mi kurason. No ta por nada ku pone mi al dia, pa sostené e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi i chikitu, e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubidá ku loke bo siña. Nunca, nunca, otro poquita. No lubida cu loke bo siña. Nunca, nunca, otro poquita. Ami ta siña, abo ta siña. Y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edishon di Trashi Notisia pa awe djamars ocho di mart, awe dia di hende muhé. Un felisitashon na tur. Den nos programa awe nos tin komo invitado Leo Laurens, kende ta presidente di Bonaire Cruise Tourism Association, ku ken nos ta bai interkambiá i kombersá kon nan vishon ta pa loke ta trata turismo aki riba nos isla, kon nan ta mira tambe e otro koriente ku ta kore ku ta papia di turismo di kalidat, high end, etcetera. Asina nan diskutí kon nan den nan seno nan ta nan ta eksperensiando esei. Leo bon tardi, bon bini. Ami ta siña. Boneiru ku ta skucha bo radio tambe tur dia pa wòrdu informá den e kosnan ku ta pasando na Boneiru. Tambe mi kier a duna pabia na tur e hende muhénan ku awe ta riba nan dia. Mi kier a gradisí bosnan i asina ta lokual ku. Dushi pa gradisí hende muhé. Sí, sí, klaro. Nos a dura nuebe luna den barika di un. Bo komprendé? No, bo laga estima nan. Bo por laga. Sí, Leo. Bonaire Cruise Tourism Association ta un organisashon ku bosan a lanta. Ken ta miembronan di dje? Miembronan, manera bo sa, e fe ora bo ta bisa di krusero, ta tur hende ku tin te make den e sektor krusero. E ta kuminsá for di e hendenan ku ta hasi transporte, taksistanan individual, bo ta haña bo tambe ku e kompanianan di tours, kompanianan ku ta hasi transporte riba awa. I tambe bo tin e market, e hendenan ku ta bende souvenir, e hendenan ku ta bende algu di kome, bebe tambe. Eigenlijk e sektor kompleto ku ta benefisiá, ku tin algu ku e parti krusero. Sí, bo tin tambe tin sierto kompanianan, kantornan ku tambe ta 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 kere den nos vishon, ku tambe ta miembro di nos. Ke men di al bij al bo tin basta hende ku ta sostené e asosiashon aki. Ta un asosiashon grandi? Sí, e ta grandi. Turismo di krusero na Boneiru a nanse den añanan sesenta, setenta, mi ta kòrda ku defunto Hugo Gerharts, pero el a haña un kresementu enorme de lastu sinku, dies aña, nos por bisa. El a krese enorme, yega segun mi e máksimo, segun mi na 2019, kuatrocientos i piko mil turista. Sí, esei ta bèrdat. Esta lokual ku Boneiru por akapará na e momentunan aki. Eigenlijk Boneiru por un tiki mas, dependé komo bo bo spreite den e e e Durante hele aña, aña. sí. Mi ta kere ku mester por, pasobra e ta trese hopi pan riba mesa manera nos ta bisa eifonan, i e ta algu hopi positivo pa bende bo lugá, no. Kòrda bon, e turista ora e bini Boneiru ku nos dun'é e servisio amabel manera nan ta bisa, semper e oportunidat ta grandi Of den data si cifra ta bisa hopi nan ta bini bek di bishita nos isla. Nan ta bini como stay over. Corecto. Ok. E e e turismo crucero y ta bara na season? Awor Of e ta henter aña? E ta e ta mara un parti ta mara na season. Dicon? Pasobra bo tin diferente barco crucero cu ora nan caba nan season den zomer of laga nos bisa den e parti Caribe nan ta subi bay ariba bay nabega den e parti Europa. Ok. Anto esey ta e e. Ke en principio den mesun compania y su barconan ta ta circula. Si, e ta circula, e ta circula. Pasobra ora e caba na april un tiki e ta e ta e barconan europeo vooral ta bay ariba bay nabega den e paisnan europeo. Scandinavia nan Juist. e fjorden di Noruega ke asina. Correcto, Ok. correcto. Tin cu ta tin cu ta bini tambe di Mediterraneo, di Italia? No. Bo sa, via via bo tin si ku ta yega aki banda, vooral e barkunan mas chikitu, ku ta nos ta yama e eigenlijk e barkunan kaminda nan ta bai, bo ta ene nan ta paga pa subi un barku pa bai sesenta pais. Anto e ora ei bo ta haña nan ta bin di hopi leu, un tour di sesenta dia, setenta dia, tin bia di tres luna, tin bia bo ta haña nan di un aña mes. Anto e ora ei si bo ta haña nan di rònt mundu, nan ta pasa kasi rònt mundu bin para na Boneiru ratu sigui bai. Si. E barco crucero tin un un caracteristica cu cu avion tin, avion bo drenta ba yega bo destino ba baha. E carta barco crucero ta un hotel cu ta drive riba laman. Correcto. Cu tur su facilidadnan cu tin riba dje, di di recreacion, di come, etcetera. De facto Ora ku un ki si den bo manera di eksperensiá e turista ku ami subi avion mi ta bai e destinashon Merka, e destinashon Hulanda. E barku, e hòmber, e muhé turista ku ta subi barku, ta e barku ta su goso òf e portanan? Mi ta kere mas bien ora bo ta bai definí den kua barku bo ta bai, bo ta mira tambe na unda kua ta e puertonan ku bo ta bai. Paso hopi hende ta ripití, anto mi no ta kere ku ta na nan punto ku nan ta bai mesun kaminda nan tur ora. Semper nan ta kambia e ruta. Mas bien pa nan por konosé mas puerto. Anto esei ta pone ku ora nan yega tambe na Boneiru nan ke wak kiko Boneiru ta. Bo por bisa bo a yega Boneiru pero si bo keda sintá den barku òf bo kana den binnenstad so bo no a konosé e lugá. Dus ta esei ta e punto ku ta nos tin ku wak un manera pa saka e hendenan for di puerto ei hiba nan laga nan konosé nos lugá. Anto esei ta lokual ku nos a traha riba dje hopi duru mas ku shete aña kaba mirando ku Eigenlijk ora hende bai bek si e duna un rating na Boneiru, Boneiru ta sali kada bia den e scorenan di mas altu. Pasobra nos ta hasiende pa nan por bini bek. I pa e barkunan tambe sa ku Boneiru ta un destinashon hopi, kon ta bisa, popular, klase. Sí, ok. Bo sa a hasi un kalkulashon òf no bo sa kisas TCB di e hendenan ku ta riba e barku kuan por shento ta baha Ta baha e barco. Tin hopi cifra, no di TCB so, tin cifra di FCCA, tin cifra di diferente organisacion worldwide. Nan ta bisa, ah ya, ocho di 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 dies hende, tin caminda ta bisa di seis di dies hende. E ta e ta depende, e ta varia. Kora bon, e hende cu ta bin Boneiru riba e un barco ey ta bay tres, cuater paisnan tambe. Garantisa ta cu e ta bay un e paisnan ey bek. Pero precies pa bo sa ta cua de paisnan of e islanan e ta bin bek, e ta un tiki dificil pa por pa pa por bo bisa. Ah no, pero si, ma ba comprende mi pregunta Rubén. No esun cu ta bini bek, cuanto di e porcentahe di hende, ke por e barco i mara cu 3000 hende riba dje, cuanto hende ta baha na tera? Wak, prome cu pandemia nos tin cifranan bisando entre 60 pa 80 por ciento sigur cu ta baha. Ok, si, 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 e otro ta esun cu ta bin bek, Bin bek. Si, ta un otro cifra. Mi a comprende, si. Ok. Pa e e kruse e tur e industria krese i abosan ta den dje, Boneiru ta e produkto ku ta wòrdu bendé. Korekto. Bo a mira un desaroyo positivo den e produkto den e sentido di su kalidat? Wak, mester drecha hopi na dje, pero ta huntu nos tin ku hasié. Awor aki tabata e mihó oportunidat despues di pandemia, nos ta bezig papiando ku gobièrnu als gesprekpartner pa drecha e desaroyo ei, pasobra si nos ta keda pegá den mesun kosnan semper, anto esei nos ta trahando den dje. Ku ayudo di gobièrnu, ayudo di tur hende den e sektor, nos por yega na algu mihó pa futuro. Nos ta trahando duru riba dje. Sin traha duru riba dje kaba, manera mi a splika bo kaba, Boneiru tin shete aña kaba ta sali un di e destinashonnan mas popular i mas trankilo, amabel. Ke men di sin hasi nada, ya kaba nos a duna un bion servisio pa hendenan por bini bèk. Ok. Mi ta magina mi ku den e branche abo ku ta presidente, kisas otro tambe, lo ta biaha na otro portanan ku barku ta bai pa bo sa haña un bista kon e otro islanan òf otro lugarnan ta ta desaroyá nan produkto, ki nan ta hasi. E diferensianan ta grandi? E diferensianan ta grandi. Manera bo mes ta bisa, aki nanan nos ta diferente ku otro. Aki nan nos hendenan ta mas amabel, nos ta mas trankil, nos ta hòrsel, nos ta grita hendenan, nos ta raka nan na nan brasa. Nos produktonan ta henteramente otro. Nos ta mas konsentrá riba nos naturalesa, nos hendenan amabel. Nos ta duna un bon servisio, nos ta papia nèchi ku e hendenan, nan ta nos ta zòrg pa nan drenta ku un smile den nan kara. E no ta bedoeling pa nan bin Boneiru nos ranka sèn so fi nan laga nan bai sin ku nan por papia bon, disfrutá papia bon di nos isla. Oke, ke mester e ta e ta un pluspunt pa Boneiru. Korekto, semper e tabata ta i lo keda tambe asina si mirando kon nos ta. Kon nos no nos ta bai ku e desaroyo di krusero? Oke, awor si bo husga bo mes kon, pasobra nos bisa wak den un spil, nos pone nos spil nos dilanti Boneiru, unda nos produkto falta? Nos falta mas, kon ta bisa Nochi, nos falta mas, Wak, nan ta papiando awor aki, ora e e turista bini e ta bai solamente un of dos lugá. Awor aki nos ta bezig ta trata na desaroyá manera un parti di Rincon pa nos hiba hendenan mas den Rincon, nan konosé nos kultura den Rincon. Dus e pidanan ei nos falta. Nos ta bezig ta trata na desaroyá esei, mi sa sigur ku nos lo logra si, pero e ta tuma su tempu, tur kos ta ku tempu. Klaro, lógiko. Bo komprendé? Lokual ku nos falta awor aki, mas. Facilidad, mas caminda cu nos por hiba e hendenan. Ta esey ta locual cu nos ke tambe. Ora bo no ta bay mira cu Tur hende wou riba mes kaminda, tur hende ta hasi mes kos. Boneiru tin hopi mas pa duna di lokual ku nos tin awor aki. Pero esei nos tin ku hasié konhunto ku gobièrnu i ku e e stakeholdersnan, ku tur e kompanianan huntu nos mester krea esei. Anto mi ta sigur ku nos ta bai logra dentro di poko òf pa e seizoen siguiente ku ta kuminsá na sèptèmber, òktober, nos por ta bai tin muchu mas kos pa ofresé na e turista krusero. Oké. Bo gobièrnu a anunsiá un maneho ku Ta juist pa reduci e e industria, dus hacié mas chikí bek. Dus no, alei por un tiki mas positivo, no pe sigui crece. Mi sa cu nan ke mantene na 2019 of ta hacié mas chikitu. Ami a cre haña impresion cu nan ke hacié mas chikitu. So nan a bisa en bes di dos barco mester hacié un barco pa dia etcetera. Como boso a ricibi e noticia? Mira, Of lei pone otro, boso a haña participacion Den desaroyo dje e pensamentu ei? Na kuminsamentu di e e partisipashon di gobièrnu ei, niun hende den e sektor te kaminda ku ami por sa no a partisipá den e e e pensamentu ei. Sí nos a partisipá den sierto sekshonnan, pero e sekshonnan ku nos a partisipá komo e parti krusero no a nos no a deliberá asuntu di un barku òf dos barku òf lokual ku nan ta papia riba dje. Pero sí mi a komprondé ku nan tabata bezig ku e parti ei. Djeinan ku BCT a a a lanta, nos ta bai sinta ku gobièrnu komo gesprekpartner i nos ta hasi e gobièrnu e preguntanan pakiko i dikon. Ami personalmente no ta komprondé ainda dikon gobièrnu ta papiando di e un barku pa dia òf no dos barku. Wak, barkunan kapasidat ta kuminsá for di 250 te ku 6000. Awo, si mi laga un barku di 5000, 6000 bin Boneiru, dikon mi no por laga unu di 1800 en otro di 2000 bin Boneiru? Ta dos barku. Dus ta e kosnan ei ta kosnan ku nos mester bai kaba deliberá ku gobièrnu wak ku nos por hasié di un otro manera. Dikon tambe? Pasobra tin ora tin un barku, laga mi daba un ehèmpel, nos a pèrdè un gran barku dor ku el a bai bankarota ku ta Pullmantur. Awor aki e mesun liña òf e mesun direkshon ku e barku ta a kore sali fe Panamá bai Cartagena pasa e tres islanan bai bèk, Royal Caribbean ta bai hasié. Ora Royal Caribbean hasié, imaginá bo el a pone kaba ku e lo bishitá Boneiru. Awor ora ku Royal Caribbean bisa hepa ta djaweps mi ta bin Boneiru. Ora bo e wak e schedule di 2023 bai ariba, si riba djaweps Boneiru tin un barku kaba, kiko ta bai pasa? Bo ta lag'é afó òf bo ta lag'é bin aden? Anto, esei ta un barku hopi importante, foral pa e hendenan ku ta bende pafó. Dus, nos mester bai sinta ku gobièrnu atrobe over di esei wak ku nos ta bai stipulá e punto ei pakiko dos barku, pakiko no dos barku, pakiko un barku so. Ku barkunan tin diferente kapasidat. Si mi a komprondé. di gobierno ku e ta bisa si un barku e di dos barku ta no no ta konta komo barku pasobra e ta bou di mil ya barkunan ta kresiendo e barku bou di mil ei un bes aki ta e barku ku ta 1200 1500 ke men barkunan ta kresiendo un bes aki e barkunan di 250 hende no ta eksistí mas bo ta bai vergelijk nan ku un barku di 1500 hende ke men di e kapasidat di barkunan ta krese i nos no ke ta dos pir nos tin nos no tin mas. Dus nos no por bira mas tourism manera tin hende ta papia. Nos no por apacará un miyon hende pa aña, e no ta bai. Dus si nos ta entre 450 ku 600 mil hende pa aña, bo ta verdele den henter e aña, e no ta hasi efecto ku ora bo bin ku un barco of dos barco, e ta keda meskos. Ok. E, e, bo sa por a saca afó di unda e presion a bini pa gobierno pa cambia rumbo? Na, ami ta pensa, hotelnan por ta bisa tende, nos a haña un competencia inhusto. Mi sa. Bo sa, esey ta un cos cu eigenlijk e ta keda un pregunta. Eigenlijk gobierno tin su maneho, gobierno ke verdeel e sector mas mion pa mas hende por probecha di e un barco cu ta bini. Bo sa, nan tin nan pensamento. Nos den e sector ta mira e otro. Anto ta esei ta lokual ku nos mester kaba deliberá ku gobièrnu pa wak ta na unda nos tur por sali bon for esaki. Dus mi no ta mi no ta mir'é ku ta preshon ke kos nei pero mi ta kere gewoon gobièrnu a tene di diferente ángulo. Awor gobièrnu ta bes atendiendo di nos tambe i i sin gaña nan ta tende pero nos tin ku sigui papia pa nan por komprondé nos. Wak. Bo mester komprondé pa bo por deliberá, pa bo por tuma desishon. Si bo no komprondé, nunka lo bo yega na mion desishonnan pa ambos banda. I nos ta den nos ta den palabrashon ku nos ta kombersá te ora nos yega na e mion punto. Bo a yega e resta rapòrt por yei? Bon, mi ta hopi bekend kuné. Oké. Si. Un di e puntonan di e rapòrt por ta bisa ku nos ta eigenlijk asta despretiendo ta ta chèrchè di e parti ei dor di bisa gezaghebber mes ta bisa nos ta prostituí nos isla etcetera. Pero e e pensamentu tras di e rapòrt por tabata e tempu ei ku e ta bisa nos ta bendiendo Boneiru muchu barata. Dus e balor ku Boneiru tin, bo a kaba di deskribí awor e amabel etcetera, nos no ta probechá sufisiente di dje den manera di sèn. Anto e ta menshoná bo hotelnan ta barata, bo san ku ta den transporte ta barata. E tin un bèrdat ei? E no ta kompletamente bèrdat den e sentido di e sektor krusero. Nos ta duna e kliente lokual ku e por lokual ku eigenlijk e mester risibí. No ta tur kliente ta meskos. Nos ta papiando di nos no ta bendiendo Boneiru barata, nos ta dunando servisio. E no ta asina ku e turista no ta no ta paga nos lokual ku nos ke. Ta nos ta bezig hasiendo negoshi ku e turista. Dus e no ta e no ta asina. E ta asina ei? No, e no ta. Pero si bo tene un un grupo di bo di bo di bo di bo asosiashon yama kinan bisa, por ehèmpel, taksi. Si fe mi tin djeshe, mi ta bisa e nòmber tambe, so e tin problema pa bis'é, ta meneer Henk Abdul. E ta bisa e tin djeshete aña, ta taksista, djeshete aña ku mesun preis. Esei ta bèrdat, esei ta e preis ku gobièrnu ta stipulá. Pero bo san por demostrá ku si ku hibando nochi for di Pier di Zuid na Sorobon òf hibando nochi na Pier Washington, bintisinku dòler. Wak, esei ta e pasado. Bintisinku dòler ta bèrdat. Awor aki bo no ta haña un hende ta bende un Zuid en Noord tour pa 25. El a subi. Ta meskó bo bisa awor aki hopi kos a reset. Awor aki tabata e mihó oportunidat pa adaptá e preisnan. Korekto. TCB a a pone un preis ku e ta advisá, ainda e no ta vast dor di gobièrnu, pero e preis ku TCB a pone E no ta ta. kon e ta konsehando bosan pa kobra tal kos. Sí, korekto. Pasobra ora nan bishita e afó ta, mi ta magina mi ku e agensia di barco ta bisa ta kuantu un preis di un kareda di taxi ta òf Korekto, kuantu un korekto. kareda di tour ta, Sí, por sí. ehèmpel. Sí, esei ta promé ku pandemia bèrdat, hopi hende tabata hanteer un preis, anto e preis tabata kai de bes en kuando pa hende nan haña nan negoshi, pero awor a kila kambia, el a kambia. E e taksistanan, e hendenan ku ta bende tours afó ta a hisa nan preis i nan ta wòrdu pagá tambe p'e. E ta e no ta asina sa mas manera ántes. Gobièrnu no a stipulá un preis mínimo ni un preis máksimo. Awor aki tabata tin un preis máksimo di bintisinku dòler, esei eigenlik gobièrnu mester a kambi'é, pone mínimo bintisinku dòler, anto nos por kobra eigenlik kuarenta, sinkuenta dòler, dependé lokual ku nos ta bai. Sí. Serka bo stan tambe ta obligatorio ku den e taxi ta antes un meter pa e turista mira kuantu el a kore? No, no, no. Tin pensamentu den e direkshon ei? No, no. E ta bai pa wak. Ora bo ta hasi un tour, bo ta yega na un un deal ku e turista. Nos ta bai pasa eigenlijk Zuidkoe, mi ta kobra bo tantu, mi ta para na Kualke restaurant ku bo òf un playa mi ta bin buska bo bèk, bo ta papia di un standaard prijs ku bo ta deal ku e turista. E no ta bai a base di meter. Na Boneiru ta e kaminda ku mi a komprondé e taksistanan tin prijs pa kada sekshon ku nan bai. Dus si e sali di airport bai playa e tin un prijs, si e sali di playa bai Triol e tin un prijs, anto asina nan mes ta a stipula nan prijs huntu, mi ta kere tin un parti di gobierno tambe den dje, paso ami no ta, mi no, mi no por papia di esey, mi ta kere ora nochi tin un taxista Mi ta, mi ta puntra, si, bo ta oké. puntra. Ta, ta dis mi ta purba saka afó kuan, kuantu benefisio, poko poko mi ta bouw e op. Si. E bosan, den bosan tin, nan, nan ta asosiá, berdad, pero e la mi me e tiendanan den playa, pakusnan. Nan ta afiliá na bosan? Claro, tin. Mi ta papia di e mar, e mar, No marshi. tur, no tur. Bo tin vooral e tiendanan manera ku ta bende souvenir. Oké. Bo tin hasta restaurant. Sí, claro, nan tambe ta asosiá na nos, pasobra nan tambe tin e benefisio na e barko Esei mi krusero. kere puntra bo. Sí, Nan ta haña claro. benefisio di e barko krusero? Claro ku sí. Depende bo produkto ku bo ta bende tambe, no? Atrobe. Bo mester, bo mester hasi bo onderzoek kiko e kliente, kiko e barko, ken e ta, kiko e ke. Kiko e lo paga p'e? Anto e ora bo ta hasi negoshi den dje i tin diferente pakus den siudat ku ta bende kosnan pa turismo ku ta haña benta. Ma komo diu? Sigur, sigur. Ke men nan tin bida ku tin bida kuné. No ta asina ku nan ta bisa. Si, klaro nan tin bida. Kai ta yende pero no hende mi kumpra nada. Klaro nan tin bida kuné. Oke. Den e dianan aki dor ku e turnan di Noord tur hende ku pasa dilanti mi kas, pasobra nan a sera pa ban di web ei, m'a mira un fenomeno djasabra ku hala mi atenshon. Un tourbus, mi sa ku ta di bo ta importá mi tampoko ta kua e ta, pero patras dje un rèk ku mi ke mi 25 baiskel. Ta e ta e. Tur ta wòrdu bendé, ke baiskel of e baiskel a baha for e barku. Wak, laga mi splika bo, esei no ta un fenomeno nobo, por ta anochi a mira e promé bia. Sí, mi mira ke rèk, mi mira e baiskelnan si. No, e ta, e ta, e ta, e ta bestaat mas ku shete, ocho aña kaba. E ta asina ku bo tin sierto barku ta bende e toursnan di baiskel, anto nan ta hasi e tournan ku un kompania lokal. Anto pa e kompania lokal Por kuminsá hasi e kareda di ba e e tur di baiskel, e ta buska su klientenan huntu ku e garoshi ku tur e baiskelnan riba dje, anto e ta bai para na un kaminda safe, kaminda e por brief e hendenan kon nan ta bai kore, anto hopi bia ta na kaminda Sabadeko ei e ta para un plenchi safe, brief e hendenan e nan ta subi baiskel nan ta bai kore. E bus ta kore patras, paso un hende por kansa, un hende por kai, un hende, anto esun ku no por sigui ku e tur ta subi den bus, anto e bus ta keda. Den e stoet ke baiskelan te ora nan bin bin bek. Hopi bia. Pero e baiskel ta di di Boneiru mes? Di Boneiru mes, Ok, si, ok. si, si. Esei ta di. Otro, eso ta bien grandi riba e otra. Esaki ta di e kompania mes? Di e kompania mes, korektamente. Ah, ok, ok. E kompania si. Pasobra bo tin hopi hopi kompania òf hopi kompania, hopi barku tin e e e tour di baiskel. Ku nan ta kumpra, anto nan ta kumpr'é den barku, anto nan ta bin hasi e e e E tour e tour na Boneiru, si korekto. Ok. Awor m'a mira tambe ku tin hende ta baha fe baiskel, fe tour, fe barku ku nan baiskel. Si, esei tambe ta un fenomeno Si ta ku tin nobo? Si hopi, si ta no, e no ta nobo, e tin hopi aña kaba. Mi ta kere den kuminsamentu ku ora e barkunan a bini, Prome ku e kompanianan a kuminsá duna baiskel pa Komo por servisio, si. duna servisio, mi ta kere e barkunan tambe probechá di hinka esei komo un servisio di nan mes. Oké. Pero esei ta un fenomeno ku eigenlijk nos di BCTA tambe a papia ku diferente organisashon i kompanianan ku ta hasi baiskel i tambe ku TCB i Harbor Master pa nos wak un manera kon nos ta yega na un miyon. Pasobra. Kon ku bai bin nos no ke pa nada malu pasa ku e hendenan aki. No, Nos ta sí. preferá ku nos tin nos hende lokalnan huntu ku nan pa dirigí nan. Kora bon. E abosnan lo preferá pa nan hür e baiskelnan aki riba. Klaro ku Sa ke sí. foi di nan kos di barku i. Klaro ku sí. Esei ta algu ku eigenlik mester traha riba dje i mi sa sigur ku tin atenshon p'e. Anto esei ta lokual ku nos ke logra tambe. Sí. Bo sa dikon mi a pens'é? Paske bisa ku ta den den por turno liber akinan òf ta kamion papia mi. Un ta cuestion ri di ki dia, no, ta cuestion di ke ta bin, pero ta ki dia ta bin, cu na e barco den nan barica ta hinca, mi a bini no, 25 di e electric autonan. Mi ta kere fe ora cu nos ta nos ta nos ta eigenlijk contra di nan bin haci negoshi cu baiskel na Boneiru, mi no ta kere cu e e e por bay desaroya bin bin cu otro cos tampoco. Ok. Wak, mester papia cu nan pa yega na e miyon cos, e solucion. I mi ta kere ku ora bo papia ku e barkunan, nan ta bin kom, nan nan lo komprondé. Den aprel aki tin un seshon di FCCA, mi ta kere ta e mihó manera pa por karte an huntu ku tur e barku kruseronan ku na Boneiru ki nos tin, nos kere otro, nos por otro. E no ta un geval. Laga e boneriano hasi e negoshi ku bosan ta hasiendo bo, pero la Korekto, pasobra awor aki e ta disponibel na Boneiru. Ya, pasobra tin negoshi ku ta ku ta hür baiskel, ta hür Klaro, klaro. pet, ta hür Ku ta hasi e mesun kos ku nan ta hasi ku nos hendenan lokal i nan sa, wak, ora e barku bini ku e e baiskelnan, e mes banan, e tur ta kuminsá na pir. Ke men nan ta pasa den tur binnenstad, tin ora nan ta kore kaminda nan no mester kore, pasobra no tin niun hende lokal pa guia nan. Naturalmente, Promé ku nan hasié e guianan ta bin konosé Boneiru, pero e no ta meskos ku ora ku E boneriano e mes. bonerianonan mes hasié òf nos hende lokalnan mes duna e tur. Anto, bo sa, pa siguridat den hendenan nos ta preferá tambe ku bo tin bo hende lokalnan huntu kuné. Ok. E no ta bèrdat ainda, e no ta realidat ainda, pero djaluna ayer hasi ocho dia mi ta tin diputado Thielman aki den i nos a kòmbersá riba e ordenansa di lei ku el a proponé na Eilandsraad pa bai oumentá òf no, pa traha un tipo di belasting ku nan yama belasting di turismo den kual barkunan tambe lo mester paga sinkuenta dòler pa ora ku nan yega kinan un bia pa aña, des un bia pa e ta konta un bia pa aña. Bosan ta tin partisipashon den esei? Te kaminda ku mi a kumpra den nochi barkunan ta dies dòler. Dies? No sinkuenta, sinkuenta ta un un. So di fly so. Si, e ta e ta hopi hopi haltu. Si. Dies dòler. Ah, dies bèrdat, dies dòler. Dies Tres i dòler. mei awor, no? Ok. Wak, dikon ami a komprondé nan ke hasi esaki? Dor ku e plaka ku e turistanan ta paga no ta yega den kaha di gobièrnu, pero no di krusero. No, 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 esnan di hotel. Ok. Hotel i apartamentonan ku ta kobra pero no ta Korektamente. traha. Awor, ta ken ta keda ku e plaka? E turista? No. E doño di apartamento, doño di hotel. Na unda gobierno mester busca e placa? Ta seca nan. Seca nan. Si, bo si ke saki nan lo logr'é, so ta cobra e fee Correcto. entrada. Pero seca barco crucero, si e barco tin 2000 hende, laga nos bisa 1000 ba ta 2000 hende ta paga e e e tax di 350, ke men gobierno ta haña su cen semper Korektamente si Yuda mi nan. E no ta asina ku e meskos ku na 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 e logeergastenbelasting ku ta e hotel ta kobra mi komo turista do despues e mi tin ku duna ta bin un aanslag di belasting. Na barko ta ta funciona No, asina. na barko ta e barko ta paga e tres sinkuenta pa kada kabes ku ta den e barko. Si e barko Ke ta ba of no ba? Ke ba of no ba. Pasobra nos no tin un teller pa konta kuantu hende ba, kuantu hende no ba. Ke men di seka e parti krusero ta enteramente otro. Ke men, enton, sorry, mi ta interrumpí bo, mi komprendé bon. Ke men e barco e por mara si el a paga e koi. Korekto. Ke men di kuenta e bai kobr'é despues. No. Kon e ta bai mi no sa presis, pero si si e barco yega Boneiru, anto e tin 2000 hende den dje, ta 2000 biat e e e e head tax ku nan ta kobrando awor aki. Boneiru ta haña den su ka. Sí. Anto di esei nan a splitse den diferente sektor. Mi mi no sa eksaktamente, mi no ke bisa bo No, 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 eksaktamente. pero bo sa ku nan Pero a splitse, si sí. si Stinapa ta haña un parti, PB. gobièrnu ta haña un parti, TCB ta haña un parti, pero e ta hañ'é. Ok. E no ta asina ku gobièrnu Tin ku ta kore trai niun hende. ku kore trai niun hende. Ok. Pasobra esei si ta algu fiho i algu sigur ku gobièrnu ta haña. Ok. Pero e parti di e otro un parti ku tin ku kobra sinkuenta dòler na airport, mi ta haña yamer ku E tin ku bai hasié pa evitá ku nos mes kompanianan lokal, ku ta e parti hotelero, ta keda sin drag af, lokual ku nan ta kobra e turistanan. Anto, meskor nan ta bisa no, un ta daña pa otro. Anto nos tambe ta haña nos den e. Uso ta paga pa pekadó. Korektamente. M'a komprendé. Oké. Anto, awor aki gobièrnu ke hisa e head tax. Di tres i bai pa dies. Pa dies. Wak, nos no tin problema kuné. Lokual ku nos ke pa nos hasié huntu. El a bisa nos ki nan ku no ainda ta bou di prijs averahe di den region. Sí. Nan ta kobra dieskuater, tin kaminda ta kobra dieskuater etcetera. Ke mester ta korekto. Sí, ta korekto. Pero awor ki el a bini manera un sorpresa pa boso? No direktamente, nos sa ke mester subi, pero nos mester tin nos kosnan na lugá pa ora e subi nos mustra e turistanan tambe, nos mustra e barkunan kiko nos ta duna na su lugá. E ta e averahe na otro paisnan ta mas haltu pero nan ta hinka insentivo, nan ta duna e turistanan algu, e turistanan ta paga pa lokual ku nan ta biaña. Ke mende bo mester traha riba e desaroyo di bo puerto, traha riba desaroyo di lokual ku bo ta haña pa pa bo por paga esei. Nos no ta kontra di hisa head tax, nos ke subié huntu. Nos ke pa gobièrnu sinta ku e barkunan, ku FCCA negoshá wak. Kon nan por yega pa hasié huntu? Tin riesgo awoki dor ku FCC ta haña sa, laga nos bisa tiki brutu, dus ku FCC no a papia ku nan promé, dus bisan ta bisa por ehèmpel promé di sèptèmber ta bai subi na dies dòler, e ta pone riesgo un barko bisa ta mi ta bin Boneiru. E tin e riesgo ei, pasobra si e barko a bende su ticketnan un aña promé, si e barko tin 3000 hende, si bo subié ku shete dòler, tres bia shete ta 21000 dòler, e ta bolbe bai kobra su klientenan. Pero esei no ta e e kos, pasobra te na ora ku bo pasa e lei ei, bo tin tempu pa bo implement'é. Pa bo implement'é. Bo mester duna tempu tambe pa bo implement'é. Nos no ta kontra, nos ta kontra di e tempu i lokual ku bo ta duna bèk. Bo sa, si bo sa bisa, manera bo di bo no ta kontra, ki dia bo sa ta bisa Razonablemente ta bon pa kuminsá kobr'é. Wak, pa nos razonablemente ta 2023, pasobra bo ta haña espasio pa bo. 23 òf 24? 2023. Promé yanüari di aña ku ta bin aki. Sí, sí, e ta bon. Aki nuebe luna. Sí, aki nuebe luna, 2023, pero bo mester kuminsá traha riba dje for di djawor. Ok. September ta dis dilanti porta ey. 2023 ta bon, 2023 e seizoen ora e cuminsa na october tambe 2023 tambe ta bon, pero bo ta haña mas espacio pa bo traha riba dje, bo ta laga e barconan sa, bo ta laga tur organisacion sa pa nan ta prepara p'e y bo ta pone bo cosnan na su lugar. Kico bo ta duna bek? Kua barku ta paga e dies, kua barku no. Bo komo di pasobra esei tambe bo por hunga kuné. Bo por hunga kuné pasobra bo ta bisa e barku ku ta koperá na e milioi mihó ta paga algu ménos, esun ku ta ménos na e milioi ta paga e dies. Bo sa bo tin ku bai hunga kuné. Bo tin ku bai wak kiko ta e miyon kos pa bo Introdusí anto pa bo haña e miyon barkunan. Paso, kòrda bon, e dies dòler no ta no ta bisa solamente nan ta paga, bo ta bai wak ta kua barku ta aseptá pa paga tambe. Anto, hopi bia nan ta bisa e barku di miyon kalidat ta bai paga. Esei nos no sa, esei nos tin ku bai wak ainda. Ma komo esei ainda den ta para. Un di e puntonan ku mi a lesa ki dia den riba Facebook, medianan sosial ta. Ku fasilidatnan di di higiena, di toilet eigenlijk mi pone e palabra, ta masha mal reglá. Ku e konsekuensia hopi bia un tur òf un taksista ta rei para dilanti un supermerkado òf rei dilanti un restorant i nan ta baha hasi uso sin kumpra nada sali bèk. Tin kombersashon pa traha fasilidatnan públiko? Esei ta e parti ku mi ta bisa ku nos ta den gesprek partner ku gobièrnu pa regla e kosnan aki. Tin baño diferente kaminda, e bañonan no ta wòrdu atendé manera mester, anto sierto kaminda nan falta baño. Ok. Pero nos ta den kombersashon ku gobièrnu. Bo ta yama e un sort di rest area. Juist. Bo ta para nan, e nan di ku hasi nan nesesidat, hasi nan, bo ta sigui. Ok. Si. Ke bo ta den kombersashon. Nos ta den kombersashon ku gobièrnu, mi sa ku TCB ta hungando un bon papel den esaki. Solamente mi ta kere ku TCB mester bin ku un plan di maneho, un management team, pa kuminsá desaroyá e parti aki huntu ku BCTA. Nos ta willing pa yuda. Pasobra nos ta willing pa yuda tambe. No solamente nos ke bisa kon nos kere, nos ta willing pa yuda. Si gobièrnu yega asina leu, nos por bisa, Epa, nos ta zòrg pa desaroyá e parti aki ku e mínimo sèn ku nos tin pa e e turista por tin e fasilidatnan na su lugá. Ok. Un otro reklamo ta bon pa bo pa bo papia wei, seramente kaminda. Hopi bia e ta reclama cu Boneiru ta conoci cu ta core keiru canti canti awe y di repente anti cu cera nun parti mundo ta cera pasobra barco turista yega. Nos tin un mala suerte anochi. Kita? Nos dos piernan ta precies den playa. Nos no tin otro caminda pa pone e barconan. Anto e rato cu nos ta cera e kaya ei ta pa veiligheid di nos mes hendenan cu e hendenan cu ta baha. Nan ke cana, nan ke bay ciudad. Ta un rato nos ta cera. Hopi bia nos ta cera efe seis ora y meinta te cu dos or dje tardi. Tin bia di dos or dje tardi, depende e horario di e barco. Y esaki ta algo cu a crea pa duna e E parti amabel ku nos tin. Bo por imaginá bo bafa e barku, bo ta nobo riba e isla, outonan ta kore pasa meimei di bo por okashoná un aksidente òf tin tráfiko ta pega dor ku hendenan ta krusa kaminda. E ta algu ku a krea esaki pasobra mester di dje. Mi sa ku otro paisnan no ta hasié, pero otro paisnan tin un puerto grandi kaminda e barkunan ta yega, hopi hende ta keda eidena, despues nan ta sali bai siudat. Pero den nos caso nos no tin e. Mei mei ciudad nos ta Mei mei parkeer. ciudad Barco ta. parkeer, si. Sí, dus bo no tin otro opcion. Anto pa proteha bo hendenan, pa nos sali tog miyon for di esaki, ta miyon bo cera cierto cayanan, cierto oranan. Ok. Mi sa cu e ta e ta ferfelo, pero nos no tin otro alternativa na e momentonan aki. Ok. Y ademas tambe hopi hende ta trahando nochi. Hopi hende ta bai nan trabou. Un ta atardi e barku ta yega ku bo ta bin gana bai kore bo comprende? Atardi ora bo ke kore keiru ku e barku ta bayendo òf bo ta mira e lusnan bunita den barku ya kaba kayanan tur awor abri kaba. Ok, ke men bo ta mira esei komo un molester di No, muchu no, grandi. no, no. Ok. Anto ademas nan ta papia tambe e ta hopi hopi hende den playa bèrdat pero nan ta na pia. Dus no tin hopi outo dor di turista. Ok. Banda di loke gobierno a papia y cu pa nos tambe como prensa y nos cu ami tambe den e programa ta mucho cla pakico nan ta kier reduci, a lanta un coriente otro cu a bini, kisas e ta ta existi pero awor el a bini ariba. Coriente representa y bisé ta representa pa Alvin Obersi y hasta cu a causa un incidente den Parke Wilhelmina entre un socio di dje cu e grupo di Boneiru. Bosan ta tin conversacion cu otro? Pasobra mi ta sinti ku tin falta di un gran komunikashon entre tur dos grupo ku aparentemente lo ke meskos pa Boneiru, mihó pa Boneiru, natural di manera otro di aserká ta di kombersashon. Bo sa, nochi, ora mi ta tende bo papia asina aki, bo ta papiando di un grupo. Ami no konosé e grupo, mi konosé dos persona. I tur dos ta tur dos mi konosé debí ku Adnan, manera bo ta bisa. Mi a papia kuné personalmente. Alvin ainda mi tin un gesprek pendiente kuné. Alvin mi konosé promé ke esei pero nos nunka nos no a papia di e parti aki. E grupo di nos a lanta pa defendé e e parti krusero. Nos sa kiko nos ke, nos ta biba den dje, nos a pasa den momentunan hopi difísil, diesocho, diesnuebe luna sin entrada, anto awor aki ku e kos a kuminsá nos ke mion pa nos. Nos no ke mas barku, nos ke duna un mion servisio, nos ke stabilidat den e sektor, ta esei nos ta buskando. Anto, wak, nan tin nan ideanan, ainda nos tin ku komprondé presis kiko nan ideanan ta, pero mas importante ta pa nan komprondé nos. Kiko ta nos puntonan, kiko nos ke, kiko nos ke logra, na unda nos ke bai. I unda nan por ta di yudansa den dje. Juist, esei nan mester komprondé. No bira un kos nèt kontrali di bo. Wak, si bo no konosé e sektor, no kon bo ta papia di dje. Bo tin ku konosé e sektor promé, dus sinta papia ku nos pa bo komprondé ki, kiko, ken, kon nos ta hinká den otro, pa abo por mira na unda bo por vul bei. Pa nos por bai Of huntu. desaroyá un kos ku Of bo desaroyá un kos ku abo ke, pero no Korekto. no kita esun bo ke. No, no kita esun. Anto mi ta haña yammer ku mi ta tende ku nos un bai papia ku nan. Awo nan, ken nan ta? Mi sa ku ta Alvin ta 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 bezig. Sí. E ta por ta bezig ku algu kosnan hopi positivo, pero nos mester yega na otro. Anto manera Alvin mes a bisa den su programa aserka bo, falta di komunikashon, pero falta di komunikashon di ken? Bo comprende mi? Si, boso ta establece caba. Si, nos ta establece. Por ta nan a cuminsa cu e vision di nan prome cu nos a establece, pero nos a establece nos ta un grupo forma pa hendenan den e sector. Si. Mi ta vocifera, nos ta vocifera pa e grupo ey. Net e grupo cu a wordo tacha mas pa pandemia. Despues cu avionnan a cuminsa bini, te un september e prome barca bini, anto blo bashi tambe. Sí. Anto tambe nos a pasa den basta perta te cu awoki cu barconan ta biniendo cu cuarenta, trinta por ciento. Ke men di ainda nos tin e, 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 e. Bo, bo ke bisa bo sa nogoshi no a kom op peil ainda? No, te ainda nos E negoshi recupera no. na nivel di 2019? Pa nada. Anto e ora bo tin cu comprende. Si tin hende eyfo ta papia di reduci nos negoshi mas ke ta Sí, awor sí, aki, bo ta hañando Sí, sí. hende ku ta bisa bo bon, bo Bo kabeta bon? bo kabeta bon, bo sa di kiko bo ta papiando. Bo komprende, bo komprende. Komprende nos negoshi, despues nos ta papia derover. Esei ta mi punto. Si bo komprende mi, nos ta komprende bo. Anto ora bo ta komprende ta di kon nos ta reakshoná asina ora bo bini ku sierto ponensianan ku bo ta pone. Kòrda bon, mi no ta bisa ku su ponensianan ta robes. Nos tin ku sinta kombersá ku otro pa nos por komprendé otro kiko e ke i kiko nos ta kere ta bon pa nos. I esei bo san ta bai purba papia ku Sí, sa klaro. papia riba riba base personal Klaro, promé despues. mi a kuminsá, mi a kuminsá lobby ku, no lobby, mi a papia ku Alvin via WhatsApp. WhatsApp i mi a bis'é si ku mi ta willing pa sinta papia kuné, pero nos tin ku buska e mihó forma pa nos sinta na un manera manera ta bisa amikabel, amabel papia ku otro, pasobra e kos aki no ta un E por guera. i e por sigui si den e si no papia e ta e ta bira guera. Bo Den sa, sentido mi. ku hende ku no ta komprendé otro ta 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 bira agresivo. Wak, dikon? Alvin no hasi nada agresivo ainda. No, no, Alvin no. Ami tampoko, nos tampoko. No. Dus mi no sa di kiko bo ta referí di dje. No, loke a pasa den e parke no. Ta ta el a demostrá un tiki agresividat si no. Wak, lokual ku a pasa den parke por a wòrdu evitá. Si. Dia bintikuater bèrdat tabatin un suseso den parke, mi tambe a a a bib'é huntu, pero un par di dia promé ku esei kaba, Mi a papia ku Adnan. Mi promé biaha ku mi a papia ku Adnan ta dia diesocho di febrüari. Mi a papia kuné, mi a bis'é ku e sistema ku e ta hiba e kos aki, e no ta e mihó sistema i nos por a evitá tur e kosnan aki si e por a komprondé lokual ku mi kier a bis'é. Dus mi ta haña yama ku el a pasa asina, pero ami ta komprondé Adnan, ami ku papia ku Adnan na un manera, na un manera korekto, nèchi, pero tin hende. Ku no ta aseptá e tipo kosnan aki. I e ta den nos sanger. Atan tin ku komprondé ku ta tur hende ta aseptá tipo kosnan ku eigenlik hende ta papia di nos hendenan riba social media. Bo a komprondé? Anto e no tabata opinion mas. A base di su opinion hende no tabata instigá Kontra e hendenan ku ta traha den sektor. I mi a splika Adnan esaki un par di dia promé ku e insidente. Anto pa kolmo Adnan tabata tin su afsprak, el a yega einan, e lokual ku a pasa a pasa. Ami no ta, no ku mi ta bisa ku mi ta kontra di lokual ku a pasa. El a pasa manera mester a pasa pa nos por yega, pa nos por sigui padilanti. Korekto. Bo a komprendé mi? Hopi bon. Oye, bo ta lia. Nochi bon tarde. Bon tarde. Ahora escucha y buen citado. Escuchando el programa, no? E meneer den Leo den hopi razón. No me se crea mas party pa nos por hiba nos turistanan. Wak, si bo koe parti di Rincon, nos tin e e pintana di Injan na Boki Onima. Nos no ta cuida e lugar, nos no ta mantene pa nos por hiba turista bai bishita e nana. Nos tin Gruta di Lourdes. Ya, tambe ta un parti ku por hiba e e turistanan pa nan por wak ke kosnan. Ta kon ku por atraé nan kuné. Nos tin Fontein, ku ta un parti históriko di Boneiru kaminda ku mi kier sa mai kuantu shen aña pasá awa a kore nan bai pèrdí e den man di un di hendenan privá. Anto gobièrnu no ta hasi un intento ke mende pa no por ilustrá e kosnan. E kosnan ta kos históriko nan ta. Ado awo kiko no ke mustra e turista ku nos no ta kuida e kosnan buta nan pa no por ofresé e turista. Bo komprendé? Ba lubida uno, ba lubida uno e kaminda, lanta e skarpata. Sí, un lanta e skarpata kaminda un tempu nan a gasta hopi plaka drecha e lugá awo ki mir'é den un dekadensia atrobe. Na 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 plattegrond ke men na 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 Gotomer. Ta un lugá masha bunita mes, un di partinan mas bunita di Boneiru ku tin. Nos no ta kuida e kosnan hasié un atrakshon pa turistanan. Wak e kaminnan dos pos. Tur e lugánan ta kaminnan atrakshon pa turista, ta partinan di nos historia. Pero kiko nos hasi ku nan? No ta hasi ku nan. Ku ta na Rua Kòrsou e kosnan ei ta ta, e nan lo gana masha plaka mes ku e kosnan ei, pasobra lo haña hendenan atrai nan, nan tin un tènt einan, nan bende artesania, bende un limonada, ke kosnan ei. pa nan bo haña un entrada. Ja. Bo comprende? Ok. E manera papia cuenta di higiena. A mi yega trece un proposicion un bia, pero semper nan a desbarata proposicion di di do Bonerianonan. Dicon nan no ta cera Caya Grandi y hace un winkelstraat? Caminda turista di road bo ta buta un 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 di e e e e pionnan cu ta baha electronico, bo ta bute na punta nan na banco de Banco Maduro cu Litman. Sí. Tambe. Den dia, ora ku outonan mester trese koe den nan, bo ta bota un rela ku di shetor pa nuebe or bo tin trese bo karganan bai den. Durante dia koe a será. Ora ku tin kalamidat, ambulans, brandweer, polis, tin un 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 remote nan ta hasi uso de koe bai pa nan por drenta ei den nan. Anto bo ta tent tegel e kos ei, bo ta vuurblok, bo ta tent, bo ta kosnan ei pa hendenan por kana mas trankil ei den nan. Anto si bo mira e kaya no, E kaya donde kayanan mas kibra ku tur e kayanan na Boneiru den kaya grandi ei. Ja. Mi sa ku bo a ripar'é. A kapta bo, si. Anto di higiena, di di higiena. Tende ki un di wc den hende nan bai. Tin hende nan ku tin na negoshi, ta hende nan ku tin den e parti den negoshi ei so tin tin yabri pa nan por bai wc nan. Ora ki turista bin te hasta tin hende nenga la nenga nan paso e turistanan a bai wc por nada e kone. E kone nan mester krea e atrakshonnan pa e turista, nan mester krea e fasilidatnan. Nos ta papia con di Blue Destination, nos ke crea turista, pero no mester crea e facilidad na e nochi. Te mesun cos si bo wak na tur supermercado, lokalnan cu cu publico a bishita na Bonaire aki, di garsa ta dos instancia tin cu tin un wc pu bishitantenan. Yuma, pero si abo la no snack bar, nan ta bin bisao, nan ta bin bisao si, bo pa un haya permit bo mester buta wc, nan ta pipiti pipiti hende nan a bin eynan. E supermarket, banco, cu tur e lugarnan cu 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 mayoria hende a frecuenta, nan no tin un baño publico pa e hendenan. Ja. Anto e cos na e gobierno mester para riba dje, drecha e e e cosnan. E cosnan ta coi luho no ta, ta un necesidad e cosnan ta pa e cliente cu ta bay na e lugarnan. Ok. Bon? Danki, presidente. Reaccion? Sí, e te e tin tur su razon, pero ta e parti ey nos ta bezig tambien cu cu gobierno pa nos yega na dje. Algu den Rincon, pa verspreid hende den Rincon. Ami ta preferá komo kompania di tur, òf mi ta kere mayoria kompania di tur grandi ta preferá di piki hende ei nan hiba Rincon, pa e hendenan por kana den e kultura di Rincon mira kiko kon nos hendenan a biba ántes pa tende e historia di Rincon. Pero mester tin un den magazine ta abrí ora bo ta kore tur? Sí, tambe ta abrí, pero bo mester un maneho. Mester un mihó maneho. Anto mi ta kere gobièrnu ponga un bon ròl aki den nan, huntu ku TCB tambe, huntu nos tambe ku BCTA. Klaro, t'esei ta e lokual ku nos eigenlik ta buskando, pa e ta otro ku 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 ántes. Oyente bo ta lia. Sí, bon tardi ku Remy Ellis. Manera meneer kaba bisa ora ati, asina a keda bai keda bai anto lamentablemente un pregunta. Mi no por comprende con e parti cu nos amigo ta na radio aki ta bisa di tur e desaroyonan cu lo ta positivo pa Boneiru. Anto e manera cu e cobransa a bini, atrobe e cobransa no ta malo, pero ora mi paga un cos mi kere bek. Anto e ora mi ta bin e ora na e punto, na Zuid aki banda di Auto City, no, mi ta mira autonan casi para den caminda, turistanan, nos mes Antillano tin biaha cu ke para eynan pa wak tin biaha ora awa yobe yena e salin ey, e paranan ta bini dje. Un simpel lugar esey ta. Gobierno tin manera e ramanan di kui. Kita rama di kui na isla esunnan manera mangelnan cu canta la mano keda bunita. Bo ta traha haci un desaroyo cu un bus por para, hende para saca un portret y sigui bay. Pero atrobe a pidi cen, pidi cen di turista enton nan ta duna bek na turista. Enton no pa e turista so, pasobra ta bay sirbi tambe pa nos como pueblo di Boneiru e ora ey. Pa tur nos bishitantenan cu bay parti norte ta cu e zuid ayna hoy enton cu ta saliña ay. Ha? No tin un lugá ku no por para anto desaroyá, hasi uso di e lugánan. Si bo bai nort, mi ka papia mes mas di todo step, pasobra ku ei ta un. Un postema kompleto pa mi koitado na Thousand Step. Ah, ami a kore kaminda kasi tur ora, bo tin para pa warda duna turista nan chèns, bo ta e pita nan pa duna komo komo hasi algu malu, zunda, pero bo ta e para ku pasenshi, warda e bùsnan pa e turistanan por saka potrèt òf baha un ratu na Thousand Step, pero tin tantu rama ku por wòrdu kitá sin ningun problema i traha lugar pa e outonan para ora bo kaba pasa Thousand Step. No? Tin lugarnan ku turistanan para promé ku bo yega e yama kiko diabel ei na tolonan ei. Auto ku pasa den kaminda mi komprondé atrobe pa duna nan e kos pa nan hasi uso di den e bus ku nan ta. Pero si gobièrnu atrobe ta gobièrnu pasobra ken mas? Tin hende ku konosí mi mes hende den famia a bisa mi Remy stòp di keda mal gobièrnu. Ta ken anto? Anto a bini ku solushon ku ami no ta bin ku solushon òf otro hende no ta bin ku solushon pa bisa hende ta pompa dor hende ta reklamá. Pero ta reklamá i ta bin ku e idea pa e gobièrnu na mando aki. Skucha di nos gobièrnu. Skucha di e mucha hòmber ku sinta ei den e programa aki. Pa nan, ami sa kon nan pasa, Laurencio, ami sa kon boso ta pasa awor ki ku boso bus no na tolo. Boso mester yama gobièrnu bai kuné den bus un dia, òf kohe sa hèlp bai kuné, pasobra sa hèlp a tata Bonaire a bisa. Pueda saca elba bay cune en keda su bus, mi mi ta paga no belasting pa mi auto. Anto mi no abuso tur mi auto keda rasco, ta mi na camina nan ta wordo no limpia. Ta un berguensa mi rumannan. Sigur sigur. Danki. Danki. Osea Rudy Ellis ku mi a yega e papia bisa ku ta bon bèrdat pa gobièrnu i miembronan di raad duna nan un kada un den un bus apart duna nan un blòknoot ku un pòtloot bisa nan kore na Bonaire pa nan mes mira. E ta e ta lokual ke ta bisa, pero na kual mi ta bisa tambe t'esei nos ta purba awor aki di yega ku gobièrnu pa nos ta esunnan ku ta yuda gobièrnu desaroya esunnan aki, pero gobièrnu mester por ke si. Klaro, si, pasobra Gobièrnu mester por e ta yega. e ta pa nos Si. paga belasting, ta repartí Korekto. mester repartí e fondonan na un manera drechi. Oyente bo ta liña. Bon tardi, Ebe Zaragoza. Ebe, ku ta bai? E meneer sentá huntu ku mi tin un pregunta p'e. Dal bai. Mi chon, bon ta kere Leo, bosan por konsehá gobièrnu sali for den bestuurscollege, bai traha na Magazine Rei, anto hasi e bestuurscollege un museum pa Blue Destination. Pasa un felis tardi. Mi kapsa awo. Mi ta kere, mi ta komprendé bo, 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 komo ta bisa, bo komparashon ku bo kere hasi. Korekto. Pero en bèrdat, e loke esun ku Remy a bisa di las, di las, si bo tabata trese un tiki, e turista ke haña balor pa su plaka ke ta paga. Klaro, t'esei ta lokual ke ta verwagt, tòg? Ku Boneiru tin fasilidatnan pa baño, Boneiru tin fasilidatnan kaminda e por para, Boneiru tin tur e fasilidatnan ku normal bo ta haña den otro islanan tambe òf paisnan ku ta pagando binti, trinta dòler pa head tax. No ku bo ta kobr'é algu anto e kos ta keda meskos. Ora bo yega kualke beach e baño ta limpi. E ban e tin la caminda pa e autonan No tin parkeer. un lak ta será, mes como bo bote veneno. Sí, no. Nan tin baho e hamber e polet ta será. Bo comprende? Anto tin nos Sorobon tambe ta masha bunita mes, pero no tin maneho. Hende pa limpi'é. Ta e cosnan ey mester pone na su lugar, anto e ora ey bo por cobra tur locual cu bo ke. Awor, awor abo ta papia, ami ta papia, so nos ta di Boneiru. Ke oye turista? E ta ke, e ta kik? Wak, e problema ta, nos ta hiba e turista kaminda tin kos pa kik. Ah, boso ta tapia un tiki. Sí, nos tin ku tap'é tòg. Bo komprendé. Mi por bisa e turista ba bai den e baño, den e baño ta shushi. Bo komprendé. Ta p'esei, manera meneer ta bisa, tin ora nan tin ku banda un chines ku usa baño sigui bai. Sí, sí, sí. Un tanto lokual ku nos ke, si e meneer, e e jefrou haña su nesesidat, e tin ku hasié un kaminda, bo no por mantené den bus. Bo komprendé. Anto bo tin ku buska e manera mas mihó pa bo hasié. Anto ta p'esei nos ta den. En kombersashon ku gobièrnu pa por yega pa desaroyá e kosnan ku nos a nos ta hasi falta. Anto e ora ei nos por bisa nos ta kobra e turista tur lokual ku eigenlik nos mester kobr'é. Ke tin Pasobra e yega bèrdat e mira ku e wc ta limpi, e ta komprondé ku parti di e dies dòler lo a bai pa e jefrou òf e meneer ku ta hasi. Mas bien pa e barku kruseronan bo ta laga nan sa ku nos tin tur nos kosnan na lugá ku su klientenan. Ora bini bek barco bisa tene nos nos ta worde bon trata. Oyente bo ta lia. Bon tardi tur hende den studio. Bon tardi. Mi a pasa basta isla den Caribe cu barco y unda cu bo yega cu bo baha den Caribe aki bo ta haya cu na tur e toiletnan tin un hende para eyden pa limpia e tap e toilet. Korekto. Tin un baki poné, bo ta tira algu den e baki, esei ta pa mantené e toilet limpi. Sí. Dikon akinan no por? Mi ta komprendé ku bo drenta kaya grandi ta un desaster ke kaya grandi. Shushi, baki matran ta no ta bunita òf bo haña, kua mi ko? Yerbanan ta Yerba, krese den e konei. No ta ta kona ku gobièrnu mester laga hendenan limpia. Pero no no por ta asina ei ku nos isla ta birando shushi dia pa dia. Un por. Danki. Masha masha danki, hopi bunita kontribushon. Atrobe, Maneho. Mi ta pone mi bek riba loke mi a bisa den kuminsamentu. Ta parse manera ku nos no ta duna nos isla e balor. Awor ta tur ora bèrdat ta na sèn bo ta duna e balor No, dor di korekto. kobra, pero tene lugá limpi. Sí, korekto. I nos tin ku hasié huntu. Anto ta p'esei nos asina ku gobièrnu. Nos ke yuda gobièrnu hasié. Na, bo ta bisa i bo ta sinta. Bo ta mira Mi ta comprende como como E no ta- e no- como bo no ta- ciudadano bo ta mustra mucho agresivo contra e gobierno. Pero bo ta sinti cu nan ta sincero ora bo sa papia cu Bon, nan. por lo menos nan ta tende, awor ki nos mester bai mira e resultadonan. Anto e resultadonan mester cuminsa mira nan. Mester bira bisto. Si, corecto. Anto ta yega un punto, si bo no mira e resultado, bo ta bai, bo ta bai un tiki mas den un Mi ta tiki. pensa cu e triminti. Ora bo sa papia cu diputado, ta importa cua. E ta yama director di e departamento pa sinta cu boso na mesa? Bo sa nos ta trahando plan. Ainda nos no yega punto pa ehecuta nan ainda. Nos a sinta cu diferente departamento na mesa, diferente seccion caba, nos ta pone plannan riba mesa. Nos no ta cla pa ehecuta nan manera debe ser, pasobra mester busca e miyon forma pa haci nan. Dus nos no a yega cerca diputado bisa diputado, hepa, bay haci tal e tal y tal cos aki. Si a yega y yama diputado bisa diputado, mira aki, e ramanan a crece, nos por pasa mas. Dos dia, tres dia despues nan ta kap e ramanan. E ramanan ta bolbe krese. Dus mester keda ku e maneho. Lokual ke e e meneer a bisa tambe ku bèrdat nan ta raspa e bùsnan, pero e maneho kada tantu dia Pero a pero a splika gobièrnu no no kap rama mas. Bin ku un bulldozer dos tres meter pa di e rand ranka koi ku rais ku tuko. Claro, bo tin ku wak nos naturalesa tambe. Kòrda bo, nos ta biba di nos naturalesa Sí, pero tambe. dos meter da da No, e no ta hasi nada. No ta hasi, eh? Mi ta komprendé. No ta hasi nada, no ta hasi. Pero wak, nos ke pa tur kos sosodé ménos afektá nos naturalesa. Pasobra ta pa e naturalesa ei tambe bo ta haña hopi hende ta bin bèk. Nos no por raspa zomaar, pero si bo tin un maneho pa mantené konstantemente, Anto e ora ei bo no tin niun klase di problema. Ta p'esei bo ta kobra tambe. Oye tu Natalia. Donchi, bon tardi. Bon tardi. Bo ta un taxista aki, sap. Sap. Tende ki e meneer no nan no por papia ku e hefe, e doño di e terminal einanan. Constant bo ta haña bo kuné pa toilet, pa baño. Pero e tin su bañonan será. Na tur su e tin su bañonan será. Ta bo por haña akseso na baño. Ni nos no por haña akseso na baño. Tin ku bai den mondi. E kos ei no ta un problema for di kuminsamentu. Bo ta papiando di e waf na Zuid? Si. Ok, pasobra di waf na Noord tambe. Na Noord di gobièrnu ta dia ku nan ke mi ke hasi nan ta bie. Ke muchu homber ta malu nan ta bie e ta keda mi ta komprende no. Ok. Danki. Kiko pasa den kaya nochi? Den kaya ora mi ta tira tur mi tin ku gaña e turista na asuntu di kaya. Dor di e riolering system a kaba a kaba konstruí awor nan ta bai drecha kaya. Bo ta komprende? Manera Fenchi a bisa mi ta eens ku Fenchi. Sera e kaya ei kompleto kompleto. Ma komprende. Danki Sab. Reaccion? Baño. Wak, e baño ku tin na Zuidpier ta den un un propiedat di un pers di un kompania. Anto mi ta kere ku gobièrnu ta mi a tende di e e e kos aki kaba, gobièrnu ta bezig ku eigenlijk ku e kompania òf e doño pa yega na un areglo. Pero bo tin ku komprondé tambe gobièrnu mester ta mester ta alerto ku mester tin un maneho pa e baño. No ta zomaar bo ta kue hende su baño habié huz'é. Pero si lokual ku meneer Saab ta bisa ta bèrdat e ta un problema. Anto mester wòrdu solushoná mas pronto posibel. I e lo wòrdu solushoná, mi ta garantisá e mester wòrdu solushoná pasobra nos por sigui asina aki. Un ta yega e ora pa gobièrnu bisa meneer e hasi un oferta bisa te laga mi hasi e te koe ègt terminal di tur krusero. Mi ta kere masha dia e e kos a yega. E meneer ta dispuesto? Mi ta kere ku si, paso un tin kos mas bunita bo hasié un ègt un terminal manera eigenlijk e plan tabata ta. Paso ta esei ta su plan, pa hasié un terminal. Anto laga gobièrnu maneh'é. Si gobièrnu tin e boi su maneho, mi ta kere sigur ku. Gobièrnu maneho No, no gobièrnu direktamente. Kòrda bon, bo tin bo harbor master. No, no, no TCB so. Bo tin bo harbor master ku ta puerto, ta e ta einan, ta e tin ku maneh'é. E ta e outoridat, Ta e ta outoridat ku por subi ei riba disidí kiko ta bai pasa, ken bo ta inkidé. Mi ta kere ta si ta miyon kos. Oye, bo ta liña. Nochi bon tardi, ta ku Eddie. Hallo Eddie. Eddie, kort, mi, mi ke ta kortico. Pasobra e kosnan aki masha tempo a sa papia di kosnan. E, na mi ta kere. Nos gobièrnunan òf e gobièrnunan di turno no tin vishon. Òf si nan tin vishon, nan no ta komprendé kiko ta vishon. I nan no ta aktua i nan no ta tende manera diferente hende a trese dilanti. Nan no tin disiplina di rèspèt pa nan propio pueblo i pa e kosnan ku nan ke krea pa e pueblo. Nos ta skohe hendenan robes na mi konsepto humilde, ku rèspèt pa tur hende. Pero mi ta kere manera ta bisa gobièrnu i ku e meneer Leo aki por bai papia ku gobièrnu. Ku ken por papia? Mira kuantu kos ta reklamá tur dia. Ta parse manera ta no no kuente karga awa hiba laman. Mi mi no sa ami ta un instruktor di landamento ora te mi nan a bisa mi ta hende mi yo sa ku mi por landa. Anyhow leu por esai un banda pero loke mi ta kere nos mes ta hogando nos mes den un sistema kaminda ku tin un gobièrnu Ku no sa unda ta pariba ni unda ta pabou. Pero laga nan pa hasi kosnan robes nan ta tremendo. Ma mi ta duna un simple ehèmpel. E gobièrnu di Boneiru aki e ta master den kibra kaminda, destruí kaminda. Pasobra bo mira kon nan ta kibra kaminda bon, anto no ta drech'é nunka mas. Mi no sa pa ki motibu e hendenan aki ta hasi kos aki. Danki, mi ta keda sigui. Ta hopi kos mas sincho nan. Ok, danki. Bo ultimo. Mi ultimo palabra, e ma crucero ta nos industria, nos ke stabilidad den dje, t'esei nos ke nochi. Nos ke pa nan comprende nos, nos ke nos stabilidad, nos ke pa nos hendenan tin trabou y y y y tambien tambe un cos mi a lubida di bisa nochi, no trabou so, esaki ta e unico industria cu no ta discrimina. Ku no ta diskriminá ni rasa, ni koló, ni ken bo ta, ni kiko bo ta. Aki den bo ta yega, bo mes por bira bo mes empresario. Anto t'esei ta lokual ku nos ta boga p'e, anto t'esei nos ta para p'e. Stabilidat pa nos hendenan, foral nos hendenan lokal. Danki Leo, mi ta kere nos lo bin bek otro bia bai den otro areanan di e turismo. Danki, tur kos bon, forsa den boso trabou. Danki pa bo ku Feliciano, mi ta spera di nos pueblo por a comprende e parti di crucero maske ku mi tin hopi kos mas pa pa papia. Ok. Danki. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay.